Raan cï gäm wo mai nyin ke riɔ̈ɔ̈k. Raan ëbɛ̈n ë gär tiɛɛr ku riɛth thëër, rin bï bä thuc yïth kɔn Mathiaŋ, aɣok ga bä thuc. Anïm pan ku pan. Yïn ëmɛn ë kär ma ciɛrciɛr nɔm lauda. Mathiaŋ na la la bï ye, kuɔɔr ë bä thuc. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, kuɔɔr ë bä thuc. Mathiaŋ na la bï ye, kuɔɔr ë bä thuc. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, kuɔɔr ë bä thuc. Mathiaŋ na la bï ye, kuɔɔr ë bä thuc. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, kuɔɔr ë bä thuc. Wun Mathiaŋ la jɛ Umar mai raan kuc gäm bï mai luɛk luɛk ye. Raan ëbɛ̈n ë kär tiɛɛr ku riɛth thëër, rin bï bä thuc yïth kɔn Mathiaŋ, aɣok ga bä thuc. Anïm pan ku panda tïŋ. Mathiaŋ la acie wun bär mai raan kuc gäm bï mai nyin ke riɔ̈ɔ̈k. Raan ëbɛ̈n ë kär tiɛɛr ku riɛth thëër, rin bï bä thuc yïth kɔn Mathiaŋ, aɣok ga bä thuc. Anïm pan ku panda tïŋ. Yïn ëmɛn ë kär ma ciɛrciɛr nɔm lauda. Mathiaŋ na la la bï ye, kuɔɔr ë bä thuc. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, kuɔɔr ë bä thuc. Mathiaŋ na la la bï ye, kuɔɔr ë bä thuc. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, kuɔɔr ë bä thuc. Mathiaŋ na la la bï ye, kuɔɔr ë bä thuc. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, kuɔɔr ë bä thuc. Athiäŋ ma bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ ke nyaŋ wa nyïïr cɔl ke dhiɛk kï ya kuur ku nyaŋ ɣɔŋ guɔ tɔŋ. Ba ke cɔl ë kuur kuën ma kuel. Nyaŋ ɣɔŋ da ku rɔt guic da piɛth. Ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ ma ŋaat dië yö tɔŋ abä. Athiäŋ nyaŋ bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyaŋ wa nyïïr cɔl ke dhiɛk kï ya kuur ku nyaŋ ɣɔŋ guɔ tɔŋ. Ba ke cɔl ë kuur kuën ma kuel. Nyaŋ ɣɔŋ da ku rɔt guic da piɛth. Ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ ma ŋaat dië yö tɔŋ abä. An jë mel kueŋ wäär. Ku ma wur acï cïn nyin ke ɣɔ̈k kua thiäk abä nɔŋ. Ku riääk ke kuet abï ya bɛ̈n. Akuel ca ye thiäŋ aguic anya luɔk. Ai mɔr ma jaŋ ë duɔi kuɛn yɔn. Wuroi mɔr ma jaŋ ë duɔi. Nyan abï liaŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nur abï liaŋ atun ŋai ŋai. Kuel yeth. Nyan abï liaŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nur abï liaŋ atun ŋai ŋai. Kuel yeth. Nyan abï liaŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nur abï liaŋ atun ŋai ŋai. Athiäŋ ma bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyaŋ wa nyïïr cɔl ke dhiɛk kï ya kuur ku nyaŋ ɣɔŋ guɔ tɔŋ. Ba ke cɔl ë kuur kuën ma kuel. Nyaŋ ɣɔŋ da ku rɔt guic da piɛth. Ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ ma ŋaat dië yö tɔŋ abä. Athiäŋ nyaŋ bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyaŋ wa nyïïr cɔl ke dhiɛk kï ya kuur ku nyaŋ ɣɔŋ guɔ tɔŋ. Ba ke cɔl ë kuur kuën ma kuel. Nyaŋ ɣɔŋ da ku rɔt guic da piɛth. Ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ ma ŋaat dië yö tɔŋ abä. An jë mel kueŋ wäär. Ku ma wur acï cïn nyin ke ɣɔ̈k kua thiäk abä nɔŋ. Ku riääk ke kuet abï ya bɛ̈n. Akuel ca ye thiäŋ aguic anya luɔk. Ai mɔr ma jaŋ ë duɔi kuɛn yɔn. Wuroi mɔr ma jaŋ ë duɔi. Nyan abï liaŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nur abï liaŋ atun ŋai ŋai. Kuel yeth. Nyan abï liaŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nur abï liaŋ atun ŋai ŋai. Kuel yeth. Nyan abï liaŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nur abï liaŋ atun ŋai ŋai. Luel gaga yɔr wa. Madun bɛ̈ɛ̈diɛ, mɔrian ke jathɔ kua cuɔt. Na tuŋ yar anɔm dɔŋki. Të luel gaga tuŋ gur. Madun bɛ̈ɛ̈diɛ, mɔrian ke jathɔ kua cuɔt. Na tuŋ yar anɔm dɔŋki. Ayɔr wa lɔ ku yuɔp toc, ca ku dhëŋ yen ë nomɛn. Alɛ̈k ë thok agur yen wa, ba kɔ̈t yek bï ayil nɔm. Aya lɛ̈k ë ku jai dak. Amec nɔm aga thöŋ manyaŋ athöŋ jök. Ɔr mec nɔm aga thöŋ manyaŋ amany wël aga wël. Owor ma tuŋ yar. Ba ya yuɔp bï ca nɔm lɔŋ athɔɔc abï jaŋda. Ëbɛ̈n ëbɛ̈n maduli ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir guany atɛ̈ ku ma biör ŋueny. Maduli ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir guany atɛ̈ ku ma biör ŋueny. Maduli ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir guany atɛ̈ ku ma biör ŋueny. Maduli ku many ba aluɔŋ. Luel gaga yɔ. diɛ, Morian ke ja thok kua cuɔt, na tuŋ yar anɔm dɔŋki. Dït ë juŋ ma, anɔm ë jɔ wä thïn, wun kɔn a yɔŋ ma, ku da ye ŋɛ̈r rin nɔm mɔɔr. Acïn raan ber ŋɛ̈r lim ë maŋaar, anɔm ë kɔn a yɔŋ wä jɔk. Dït ë juŋ ma, anɔm ë guɔ̈t atöl, wun kɔn a yɔŋ wä, ku da ye ŋɛ̈r rin nɔm mɔɔr. Acïn raan ber ŋɛ̈r lim ë maŋaar, anɔm ë kɔn a yɔŋ wä jɔk. Na cak tïŋ ke tɔ̈ tɔ̈c, ɣɔn miɔɔr, cak tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ɣɔn Mariar. Na cak tïŋ ke ye pur rɔp, ɣɔn miɔɔr, cak tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ɣɔn Mariar. Wai ye maŋaar thoi bek, ŋai ŋai juɔr mac. Mariar wuok juɔr walän, ŋai ŋai juɔr mac. Këdït atɔ̈ alän, ŋai ŋai juɔr mac. Mariar atɔ̈ palän, ŋai ŋai juɔr mac. Ca lel ajïk cï rum nɔm, ŋai ŋai juɔr mac. Ye acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Ye acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ mara mai raan bï gaŋ bï mai luɛk luɛki. Raan ëbën ë kär tiɛɛr ku riɛth theer, yïn ë ba thui kɔn Mathiaŋ, aɣok ka ba thui. Na mïn ë paanë ku paanë tï. Mathiaŋda acie wun bär mai raan bï gaŋ bï mai nyin keriɔ̈ɔ̈k. Raan ëbën ë kär tiɛɛr ku riɛth theer, yïn ë ba thui kɔn Mathiaŋ, aɣok ka ba thui. Na mïn ë paanë ku paanë tï. Yïn ëmën ë kär ma jërjër nɔm lauda. Mathiaŋ na la bï ye, wär ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wär ë ba thui. Mathiaŋ na la bï ye, wär ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wär ë ba thui. Mathiaŋ na la bï ye, wär ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wär ë ba thui. Wun Mathiaŋ na jɛ wun mara mai raan kuc gaŋ bï mai luɛk luɛki. Raan ëbën ë kär tiɛɛr ku riɛth theer, yïn ë ba thui kɔn Mathiaŋ, aɣok ka ba thui. Na mïn ë paanë ku paanë tï. Mathiaŋda acie wun bär mai raan kuc gaŋ bï mai nyin keriɔ̈ɔ̈k. Raan ëbën ë kär tiɛɛr ku riɛth theer, yïn ë ba thui kɔn Mathiaŋ, aɣok ka ba thui. Na mïn ë paanë ku paanë tï. Yïn ëmën ë kär ma jërjër nɔm lauda. Mathiaŋ na la bï ye, wär ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wär ë ba thui. Mathiaŋ na la bï ye, wär ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wär ë ba thui. Mathiaŋ na la bï ye, wär ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wär ë ba thui. Athiäŋ ma bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ ke nyam wa nyïïr cɔl ke dhiëk kï ya kuur ku nyaŋ ŋɔŋ guɔ tɔŋ. Ba ke cɔl ë kur kuën ma kuel. Nyaŋ ŋɔŋ da ku rɔt guic apiɛth. Ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ maŋ adï tɔŋ abɔ̈. Athiäŋ nyaŋ bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyam wa nyïïr cɔl ke dhiëk kï ya kuur ku nyaŋ ŋɔŋ guɔ tɔŋ. Ba ke cɔl ë köl ë guën ë makuël, nyaŋ ŋɔŋ da ku rɔt guic apiɛth, ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ maŋ adï tɔŋ abɔ̈. An jɔ mel kueŋ wäär, ku ma wur acï cïn nyin ke ɣɔ̈k ku athiäk abï nɔŋ, ku riääk ke guic abï ya bɛ̈n. Makuël jɔ ye thiäŋ aguic anyaluɔk. Pany mɔ̈r ë Majɔŋ ë duööi kuɛ̈n yɔm. Wuroi mɔ̈r ë Majɔŋ ë duööi. Nyan abï liɛŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atun ŋai ŋai. Kuël yeth. Nyan abï liɛŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atun ŋai ŋai. Kuël yeth. Nyan abï liɛŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atun ŋai ŋai. Athiäŋ ma bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyam wa nyïïr cɔl ke dhiëk kï ya kuur ku nyaŋ ŋɔŋ guɔ tɔŋ. Ba ke cɔl ë köl ë guën ë makuël, nyaŋ ŋɔŋ da ku rɔt guic apiɛth, ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ maŋ adï tɔŋ abɔ̈. Athiäŋ nyaŋ bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyam wa nyïïr cɔl ke dhiëk kï ya kuur ku nyaŋ ŋɔŋ guɔ tɔŋ. Ba ke cɔl ë köl ë guën ë makuël, nyaŋ ŋɔŋ da ku rɔt guic apiɛth, ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ maŋ adï tɔŋ abɔ̈. An cï mel kueŋ wäär. Ku ma wut acï cïn ë nyin ka ɣɔ̈k ku athiäk abï naŋ pan ë ku riääk ke guët abï yada. Akuël ca ye thiäŋ aguët anyaluɔk. Ai mɔ̈r Majaŋ ë duɔi kuɛn yɔn. Wuroi mɔ̈r Majaŋ ë duɔi. Nyan abï liɛŋ atɔ̈n ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atɔ̈n ŋai ŋai. Kuël yeth. Nyan abï liɛŋ atɔ̈n ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atɔ̈n ŋai ŋai. Kuël yeth. Nyan abï liɛŋ atɔ̈n ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atɔ̈n ŋai ŋai. Luɛl gaga yɔr wä. Madun bɛ̈ɛ̈diɛ̈, Mɔrian ket ja thɔ̈k ku acuɔt, na tuŋ yär anɔm dɔŋkï. Të luel gaga tuŋ gur. Madun bɛ̈ɛ̈diɛ̈, Mɔrian ket ja thɔ̈k ku acuɔt, na tuŋ yär anɔm dɔŋkï. Ayɔr wä lɔ ku yuɔp toc, aku dhëŋ yen ë nɔm ɛn. Alɛ̈k ë thok agur ayen wä, ba kɔ̈t yek bï ayil nɔm, aya lɛ̈k ë ku jai dak. Amec nɔm aga thöŋ Manyaŋ athöŋ jök. Ɔr mec nɔm aga thöŋ Manyaŋ amany wïl aga wëë. Owor ma tuŋ yär. Ba ya yuɔp bï ca nɔm lɔŋ athɔɔc abï jaŋ ba. Ëbɛ̈n ëbɛ̈n Madulit ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir aguany atɛ̈ ku Mabiör ŋueny. Madulit ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir aguany atɛ̈ ku Mabiör ŋueny. Madulit ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir aguany atɛ̈ ku Mabiör ŋueny. Madulit ku many ba aluɔŋ. Të luel gaga yɔr wä. Madun bɛ̈ɛ̈diɛ̈, Mɔrian ket ja thɔ̈k ku acuɔt, na tuŋ yär anɔm dɔŋkï. Të luel gaga tuŋ gur. Madun bɛ̈ɛ̈diɛ̈, Mɔrian ket ja thɔ̈k ku acuɔt, na tuŋ yär anɔm dɔŋkï. Ayɔr wä lɔ ku yuɔp toc, aku dhëŋ yen ë nɔm ɛn. Alɛ̈k ë thok agur ayen wä, ba kɔ̈t yek bï ayil nɔm, aya lɛ̈k ë ku jai dak. Amec nɔm aga thöŋ Manyaŋ athöŋ jök. Ɔr mec nɔm aga thöŋ Manyaŋ amany wïl aga wëë. Owor ma tuŋ yär. Ba ya yuɔp bï ca nɔm lɔŋ athɔɔc abï jaŋ ba. Ëbɛ̈n ëbɛ̈n Madulit ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir aguany atɛ̈ ku Mabiör ŋueny. Madulit ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir aguany atɛ̈ ku Mabiör ŋueny. Madulit ku many ba aluɔŋ. Mec nɔm ja lir aguany atɛ̈ ku Mabiör ŋueny. Madulit ku many ba aluɔŋ. Wan niɛn ë ma kur alɔc ayen. Acu nɔ̈k wun aliɛmda lɔrɔr, cu nɔ̈k wun awun nyaŋ. Biɔl ë tim dɛn jɔl rin ruɔp. Acu nɔ̈k wun aliɛmda lɔrɔr, cu nɔ̈k wun awun nyaŋ. Biɔl ë tim dɛn jɔl rin ruɔp. Adhu madak ma kuën aliap ku lɔ cuɛr ye thɔn man. Adui abɔ̈ tɛ̈n ke lëŋ abï thiäŋ dhëŋ de la yau yau ruɔp piny. Ruɔp thou ë kër kuada, ruɔp thɛɛr ë diŋ dhuk lual nɔm. Duɔ̈n ë ɣɔ̈k thöl ayɔ̈r ë diŋ, jam ë thoŋ tök arɔ̈ɔ̈r wëŋ wun yath wä gilic. Ca wut gilic, wär walan aya gilic. Piŋ arɔ̈ɔ̈r wëŋ wun yath wä gilic. Ca wut gilic, wär walan aya gilic. Piŋ arɔ̈ɔ̈r wëŋ wun yath wä gilic. Ca wut gilic, wär walan aya gilic. Acu nɔ̈k wun aliɛmda lɔrɔr, cu nɔ̈k wun awun nyaŋ. Biɔl ë tim dɛn jɔl rin ruɔp piny. Acu nɔ̈k wun aliɛmda lɔrɔr, cu nɔ̈k wun awun nyaŋ. Biɔl ë tim dɛn jɔl rin ruɔp piny. Adhu madak ma kuën aliap ku lɔ cuɛr ye thɔn man. Adui abɔ̈ tɛ̈n ke lëŋ abï thiäŋ dhëŋ de la yau yau ruɔp piny. Ruɔp thou ë kër kuada, ruɔp thɛɛr ë diŋ dhuk lual nɔm. Duɔ̈n ë ɣɔ̈k thöl ayɔ̈r ë diŋ, jam ë thoŋ tök arɔ̈ɔ̈r wëŋ wun yath wä gilic. Ca wut gilic, wär walan aya gilic. Piŋ arɔ̈ɔ̈r wëŋ wun yath wä gilic. Ca wut gilic, wär walan aya gilic. Piŋ arɔ̈ɔ̈r wëŋ wun yath wä gilic. Ca wut gilic, wär walan aya gilic. Kënë, we cak loor, we cak leec bɛ̈n cïn we bɛ̈n. Kë tueŋ, awäc ka kɔɔr buk gam, on behalf of kɔc lɔ ajuɛɛr, gääu cïn gääu. Barnamij da tëde cuk gäär en, aɣec wërë kë cï tënë cuk gɔ̈ɔ̈r ke thaa 7. Na wäthii ke wɔ cï ke bï interrupted, anɔŋ show looi tënë, go ka kuɔn thak, go bï ke thiëth, go ke cie thiëth keek. Ku yuk kɔɔr bï kënë bï thiëth wäthii. Ka na run bï nhiëk ke buk nyuc path yen loiku. Ku wɔ cï bɛ bï gɔl nhial ajuɛɛr thiëth käŋ. Ku jël kɔc ŋuɛ̈n ku abɛ̈n ku kɛ̈ɛ̈c ke nhial. So yïn raan ŋuan, ku yïn raan thii, ku yïn nyak, ku yïn tiŋ cï kɔc nhial, lum awänyda ka. Thaŋ ben wɔ gɔl tënë, acïn thaŋ cuc wiir ke ben jam la gɔl. Wɔ gɔl man ë thaa 12 ku 50 minutes. Thaa 12 ku 50 minutes ë thaŋ suppose wɔ thiai for lunch. Ë program yic, ba na cï rɔt wuɔ̈c ya, ke ke rut, ku ke ke da bɛ̈n, yen abuk pɔ̈l wuya. Wɔ bï lɔ tueŋ. Na lɔku tueŋ, ke ɣɛn raan tɔ̈ tënë, an cï kɔɔr interruption. Wɔ naŋ kɔc lui. Kɔc lui. Na ɣɛn këdun kɔɔr bï gär piny bï caal. Ke ka ba yen raan tueŋ, ë Maulana wën Ajin Akuei, Maulana jɔt rɔt. Maulana wën Ajin ke rɛ̈ɛ̈r piny tïŋ, na nɛŋ run kɔɔr bï gɔ̈ɔ̈r, ke yen yen abï gɔ̈ɔ̈r. Raan rou, ë Ustaz John Magok Makoi, Ustaz jɔt rɔt. Raan ë lui kën keek, ë John Maluaŋ Amuɔl, Amuɔl jɔt rɔt. Ku raan dɛn aca jäl guɔ yöök, ke yen ë bɛ̈ny muk ajuɛɛr ëbɛ̈n, muk secretariat, ë Maulana Bol Diŋ Bul, Maulana jɔt rɔt. Kɔckë, abïn ke raan ca nhiaar guɔ, acuɔ wërëŋdu, këdun kɔɔr bï gɔ̈ɔ̈r, yen kek abï gär piny. Aɣet cï wël kuɔn bïk buk ya lueel në, abï ke gär piny. That means, acïn raan cï päl bï bɛ̈n ë podium thok tënë, ke cïn raan bï jam. Na kënë cɔl rɔt bï jam, ke yïn cï bɔ̈ tënë. Na ca yï cɔɔl, ke yïn bɔ̈. Anɛŋ këdun cuet piɔ̈u, ke ka ba yiɛ̈n kɔckä. Ke cök, ke aa raan bï lon looi, aa raan cɔl Akuën Thiɔ̈ŋ Akuei. Na Kuei looi alë, ke yen ka. Na nyic rɔt tiɛɛŋ, ke yen ka kë runda, na ca riɔ̈ɔ̈k, aca riɔ̈ɔ̈k wunda. Yïn raan but rac piɔ̈u, yïn raan but tiiŋ piɔ̈u, wɛ̈i ba thuiith ëbɛ̈n. Kën abï kɔc ya, ku buk lɔn luɔi, ku wɔ bï gɔl wɛ̈t Nhialic, man yen a Nhialic ë wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, wek akɔ̈th thiëëc yiic. Wɛ̈t Nhialic aban kɔc kanitha, aba ke cɔɔl, ku bï lɔ̈ŋda, bï lieu thok. Kɔc ke cï ke cuk requested ku cï rinken ke bɛ̈n, raan tueŋ ë Philip Col Nhial, ku jël a Peter Ajith. Ku kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k kanitha tɔ̈c ëbɛ̈n ëbɛ̈n, ke Pathuyith, wek tɔ̈ ajuɛɛr yiic. Kɔc wën cï bishop cï ke tuɔ̈c wɔɔk, ke ka ban ke, ba ke cɔɔl ajuɛɛr dɛn cï looi, ku bï lɔ̈ŋda, bï lieu thok. Community, ku ye Kërthan wek Mathiaŋ wek Pathuyith, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Në yï man ku wɔ bï lɔ̈ŋ, ku na cuk lɔ̈ŋ, ke nɔŋ cök piny Bible, ba maar, bï luɔida jäl atueŋ. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic de kɛ̈i de piɔ̈u wun Bɛ̈nyda Kërtho, aya lɛc yen ka gɛm ku yïn ë ye thaar. Yï man cï nhial ku piny cak ku cak apïr kedhie. Akɔ̈l ku pɛɛi ku kuɛl ku pïïr ku yom aca ke juëër nyuɔɔm rëër ke paannhial. Piny ë cak Nhialic de wëi ku ye nɔm käm ku diɛt ku läi roor ku tiim ku nööm ka tɔ̈ në pïïu yiic. Cï raan cak ke ye kɛ̈ɛ̈rdu Bɛ̈nydït, cïn töŋ dït ke cak në piny nɔm ku nhial cï raan. Kënë ayï wɔ yï leec. Cï wɔ kony Nhialic në nhom na kööl ke kuɔrkuɔ ku wärkuɔ thɛɛr ke kuc kek ke yïn, cä wɔ kony thɛɛr cï wɔ nyic. Cï wɔ kony aa jäk dït kuɔ̈r Nhialic de wëi ka yuk ke tïŋ ku piŋ keek. Aka na cï cuɔl ke cïn kë cï bï run, ku na cï run ke cïn kë cï bï cuɔl. Ku kääc de piɔ̈n ka cïn wɔ kony në ɣɔn wääc. Cä juɛɛr thiëëk cï community cï rɔt cɔɔl ku piŋ rɔt, ku cä ŋɔ̈ɔ̈r në ɣɔn wääc bä maan nɔm në ye kööl ë tënë yïn Bɛ̈nydït, acï wɔ yï leec, yïn pic ku Bɛ̈nydït, ku wɔ päl ka cuk wuɔ̈ɔ̈c në wɔ cin wɔ cïk wɔ lip, bä jɔŋdït athiɛɛi bä yiɛ̈n wɔɔk, kɔc bɛ̈n ku jɔl a kɔc kïn bɛ̈n, bï ya këde piɔ̈n de baai yen buk lueel në ye köölë. Ku na cä rɔt maar wɔɔk Bɛ̈nydït, buk gɔl ë yïn ku buk thök në yïn, ke yïn buk leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Thiɛɛi Nhialic pïïr, ee kë thiin cï Baibul yen ke bä lueel ku acï bï dït, ku buk gɔl në jam bï wɔɔk. Kë tueŋ, aa kɔc ke baai cï bɛ̈n ke community ku ye Kërthanoi, ke ka cä ke muɔ̈ɔ̈th në ɣɔn wääc ken, ku në mathiɛɛpken cï ke bɛ̈n rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Rin cï en cɔl Philip Col Nhial, acä piŋ në anɔŋ secretary të yen community de Pathuyith, ke kɔc ke Pathuyith dït muk ade Nhialic atɔ̈. Në ye thaar ka ye gɔl bishop, ke bishop acï jäl. Acï kabër acï la yök acï riaar, go kabër go la dhuɔ̈k ciëën. Na le bɛ̈n ke cï buɔ̈r nɔŋ raan cɔl Joseph Garaŋ Aciëk. Ke Garaŋ Aciëk nɔŋ idara cï kanitha ye laar thïn acï la tɔŋ. Ku anɔŋ ka ke kanitha guiir kek tɔŋ. Na le kabër bï bɛ dhuɔ̈k Mathiäŋ, ke raan cï yök cï bɛ̈i Mathiäŋ, ee raan cɔl Paul Ayör Jɔk, ku ke raan Dhiak Daŋ Akuei. Goku lɛ̈k, go luŋ go jam na ade kënë, aye kɔc ke baai ke ka bï nyuc ku ke ka bï jam. Kë yen ka cïn kɔ̈ɔ̈c, ku yen ka cï wɔ bɛ̈n. Në ye man thiɔ̈ɔ̈kë, ku buk lɔ në jamic, ke Baibul yen lë bï wɔɔk ë këthiindɛn, bï wɔ ye dhït kɔ̈u. Ee buŋ de Korinthoi, Korinthoi tueŋ, cök dït 12, bɔ̈ kuɛn jɔŋ de cök thiin 14. Korinthoi tueŋ, cök dït 12, cök thiin 14. Aye lueel ëlä, guɔ̈t acie ya tök ke ŋaŋ biɔ̈k juëc. Na yïn cï ya jam, yen acie ye cin kɛn cie këde guɔ̈p, ke ka cie ye këde yen bï yen tɔ̈ cie këde guɔ̈p. Ka na yïn yï ya jam, yen acie ye nyin kɛn cie këde guɔ̈p, ke ka cie ye kënë yen bï yen tɔ̈ cie këde guɔ̈p. Na në guɔ̈p ëbɛ̈n ye ya nyin, ke dï ye piŋ tënou? Ku na në guɔ̈p ëbɛ̈n ye piŋ, ke dï ye ŋuɔ̈r tënou? Ku Nhialic ye guɔ̈p ya yen biɔ̈k kënë ku kënë cï kɔɔr kɔɔr en ë yepiɔ̈u. Ku në kë ye ya biäk tök, ku guɔ̈p ë kɔ̈u, aye ya biɔ̈k juëc, ku ye guɔ̈p ye tök. Ku nyin acï ciëën lëu në yöök, ë yïn cä ye kɔɔr, ku nɔm acï cök lëu në yöök, ë yïn cä ye kɔɔr. Acie yen tëde kë, ke biɔ̈k juëckë ye ciɛ̈t kakë kɔckë, aye ke ŋaŋ arëët, ku ka ye guɔ̈p, aye guɔ̈p tök. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kënë yen ke Baibul, yen cä maar në lɔ̈ŋ cök, bï wɔ gɔl. Ëman cï wɔ bɛ̈n, wɔ ye guɔ̈p tök, man ë cɔl Pathuyith. Wɔ ye guɔ̈p tök, man ë cɔl Pathuyith. Ku guɔ̈p tök, man ë cɔl Pathuyith, anɔŋ kërkë, cï man cïn ë ciɛɛn, ë man ka ciɛɛn, anɔŋ ka juëc ciɛɛn tök kënë ɣɛn, anɔŋ cin, ku anɔŋ cuk, ku anɔŋ yic, ku anɔŋ nyin, ku anɔŋ thok. Ku töŋ de keek acïn raan lëu bï ŋɛk yɔ̈ɔ̈k në man ka ciɛɛn yïn cä kɔɔr. Na luel nɔm ë cök acä kɔɔr ke cï kɔc lëu. Na luel ayic acä kɔɔr ke cï piŋ acä lëu. Na luel athok acä kɔɔr ke cï jam acä lëu. Na luel anyin acä kɔɔr ke cï daai acä lëu. Ku man en cï ke röt gam, yen ke cän kɔc lëu. Na cuk bɛ̈n ye kööl në cɔɔl cï wär cɔɔl, ku yök guɔ̈p tök tɔ̈ Pathuyith, ku wɔ tɔ̈ në ɣɔn wääc wɔdiäk. Anɔŋ Pathuyith tɔ̈ baai, anɔŋ Pathuyith tɔ̈ Madiŋ, anɔŋ Pathuyith tɔ̈ Tooc, anɔŋ Pathuyith tɔ̈ Juba. Agut tɛ̈n ɣɔn yï tɔ̈ Pathuyith ke thïn. Ayï Baibul lueel acïn raan töŋ lëu bï raan yɔ̈ɔ̈k, Pathuyith ke de tɛ̈n thïn wëi yï cä kɔɔr, or wɛ̈t wɔ cä piŋ. Ku na lok tueŋ ke complain tueŋ yïn cie, aye lueel akuɔt diam, diamda, bï lieu thok officially, ke raan ŋuɛ̈n community da, ku yïn ë sultan dïïtda. Yen ka buk cɔɔl, ku bï ajuɛɛr ɛn ëbɛ̈n, bï lieu thok, ke ya thiɛɛi raan ŋuan, ku ya thiɛɛi bɛ̈ny. Sultan Kuɔl Akuei, yïn ka bï bɛ̈n tueŋ, ba jamda ba lieu thok. Yïn wun wa ku jɔŋ mïth ajek. Ee yen, Pathuyith, man kɔc dïïr ke Pathuyith, protocol den yic, ku röthii ke Pathuyith, ku diäär ke Pathuyith, ku bäny ke Pathuyith, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Tënë ë tëduɔn, na cä ku rëër tënë, ke yen ke Mathiaŋ kënë. Week, we cä ke loor rin ke Mathiaŋ, bï Nhialic bï week cä liep ë thok ë käpiɛth bï Mathiaŋ cɔl anyum, ku buk lɔ tueŋ ë käpiɛth lajik. Week, we cä ke ŋoot, ku wek cakë cɔɔl ëmënë rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee Bɛ̈nydït yen ajuɛɛr looi, ku yen ye host baai tënë, yen ye Bɛ̈nydït Pathuyith overall. Raan tɔ̈ ke nyin yic man thiɔ̈kë, ee Samuel Atɛ̈ŋ Deŋ yen ka tɔ̈. Yïn Samuel Atɛ̈ŋ, the floor ë këdu, ba kamanku, ba ke luɔr paandu, ba ke tiɛɛn. Ɛn kuɛɛr. Gɔl në mïth cï piööc ke Pathuyith, ŋɛɛr Honorable Bol Lual Mɛn kek alɔ gut. Bäny ke baai, ŋɛɛr Kuɔl Akuei keek alɔ gut. Bäny ke diäär, ŋɛɛr Mama Diɔ̈ɔ̈r keek alɔ gut. Bäny ke röt thii në yï rou, ŋɛɛr Mayɔm Col keek në Juba, ku Kuɔl Tit Bor, ku jɔl aa bäny ke nyïïr. Wek cakë muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku wek cakë loor ya në rin ke Pathuyith. Na bɛ lɔ yadä, ke kɔn looi ajuɛɛr, akutnhom ŋɛɛr raan ë cɔl Daniel Magɔt Deŋ Magɔt, kënë kɔc ke kedhie, wek cakë loor, wek cakë loor Bor, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kɔn looi ajuɛɛr në ka yen ke jam, wek cakë muɔ̈ɔ̈th yadä. Ee yen, na nɔŋ protocol ca wuɔ̈ɔ̈c, ke päl ke ɣɛn, kënë ee kër community, ku kënë ke ɣɛn lueel gɔl ŋɛ alɔ gut. Ke ɣɛn ë raan jam tënë ë cɔl Atɛ̈ŋ Deŋ Cau. Ɣɛn an tɔ̈ nyin raan cɔl Deŋ Akuei në Kuuric. Deŋ Akuei acï akuma cï jɔr ka lui Panyagoor. Ee kënë ka yɛn tɔ̈ në nyiric. Na ye system ciɛth, maktam Bor ciɛth en thïn, ke raan ë cɔl Alin Apɛɛc Alik, ku tɔ̈ wäär, kënde ye yen cï döŋ, can en ke lɔ Deŋ cök. Ke yen Alin dït aliu, nyin ɣɔn cïn baai cï nak ajääk ke laŋ de lui kek thïn. So, yïn Alin, yïn ba yen special welcoming. Yïn ca welcome, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Na la tueŋ ke thaa, acie thaa jam, ee raan ë baai ka lui kaman ke welcome. So, wek Pathuyith, wek cakë welcome në jam yic, ku wek kɔn looi ajuɛɛr, wek cakë yen power, ku ka cï löŋ lueel aya, ajuɛɛr atɔ̈ në wecin. So, wek cakë loor në rin ke Pathuyith. Kë ba tääu ke ye këraakër, wek Pathuyith wäär cï Pathuyith bɔ̈ ke yök, wek ba ke cɔl kënë, ajuɛɛrë abï piath në week, wek cakë gɔ̈r rin wek 27. Ku kë yan wek gɔ̈r rin, ee bï naŋ kë thiin bɛ̈ɛ̈i kä, bïn ee ka maŋök kä, bïn ke jur. So yïn ca bï cɔɔl rin, na yïn rɔt nyic yïn ë mony Pathuyith ku yïn tɔ̈ Bor tënë, ke yïn ma nyuɔ̈th raanë, Mariar bär, Mariar Manyaŋ. Bär, bär. Mariar Manyaŋ Akuɔ̈k ke kënë, yen ka bï lɔ tɔŋ en, rin ku abäk la yök, ku kë ye kɔɔr yen yï gɔ̈r rin ke yï liu, abä la piŋ tɔŋ Mariar, ku we cak leec. Na lɔk tueŋ, ke raan ba cɔɔl, ë raan looi ajuɛɛr ëköölë, yen cï leadership, cï thɔn program bï looi, ku yen cï rɔt gam, ku juiir. Raan ë ka ba cɔɔl, yen is the chairperson, organizing committee, yen loi ë nyuny cïn wɔ nyuc ëkööl Bor. Raan ë ka ba cɔɔl tueŋ, ku bï naŋ ë briefing. Daniel Magɔt Deŋ Magɔt, yïn ka naŋ the floor. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wo ba ke lim ba röt jɔt, ku buk naŋ minute of silence. Kë loi bï ëkööl anɔŋ bäny ke tɔ̈ thïn ku ka jäl. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c dakika 1, bïn wɔ kek tak, buk kek leec lon cï luɔi wɔ in silence. We bï jɔ nyuc. Raan kuc ɛn, an cɔl Daniel Magɔt Deŋ Magɔt. An mɛnhduɔn. Ë tueŋ, abäny muk baai. keek, aca ke leec, ku aca ke loor. Të nyunyden cie ke nyuc kedhia, nyin keni. Kɔc dït cï bɛ̈n, aca ke leec, ku aca ke loor. Röt thii diäär, ku aca ke loor në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kɛn ŋoot kɛn kën guɔ lɔ në jamdiɛ̈ yic. Kënë ë ciekic ku cï Pathuyith gam ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Wäthii, an ë cï Kuɔl Manyaŋ ë cä cɔɔl, can ë tɔ̈ ke bï bɛ̈n. Acï bï luel an, tök wä määth, ku kë loiku, acï cor ciëën, ku an tɔ̈ wan week. Ku kë ca lueel, yen ke këdiɛ̈. Ca mar ke ŋö, wala ca looi ke ŋö, ke an tɔ̈ wan week, ku suppose ba wo mar. Ku cï wäthii akërë cï lueel na nɔŋ të can abɔ̈ yök, ku lëu rɔt dɛm riaar. Ayen ke kën bɛ̈n, ke këden ë cï lueel kënë. So ba löm ke tɔ̈ kën week, ë bɛ̈n ka kën en bɛ̈n. Në ke cɔk Jɔŋ Ariŋ, ë ca yɔ̈ɔ̈k, ku luel ke suppose ba tɔ̈ wan week, nɔŋ wɛl ken wum ke yen, lɔ ka ke cï ke löm, go diktor luel dun ber cath. Anhiai bï dhuk paan Kuɔl dït ke cï rɔt jɔt, ku atɔ̈ kën week. Kɔc juëc kɔ̈k cä apology den gam, cï man aa wïn cuer. Aa juëc, aba ke kuɛ̈n week alä, bɛ rɛn bɛ lɔ dhuk thïn. Ee kënë, kan yen week ke këden cï cɔl week, can ba ya nyic atɔ̈ kën week. Kaam ler wɔ tueŋ anɔŋ kɔc cuk ke cɔl wɔ yiic, especially kɔc kï media. Aa kɔc ke rou, Ajak Guɔ̈ŋ, ku Jɔŋ Ŋɔ̈th. Ë kë dɔm acï tɛ̈ɛ̈u live, cï tɛ̈ɛ̈u Facebook nyin, but alui recorded, ke kërë cieŋë, ë löŋ ba kɔn mat piny yen. Na la dhuk, ke kë kääc ɛn tënë, ënë ka kaar ba ja nyuɔ̈th week, ku ka ŋiɛckë. Baai acieŋ, ku ka cieŋ ke yen aya juɛɛr. Kööl tɔ̈ wɔ ke köölë, aya juɛɛr ë kuny baany. Kuny baany bɛ̈n de ke, tueŋ ɣɔn wɔ ke cï röt juëër ke wɔ ë Pathuyith. Ku yïn ku Ajaŋ Mac. Na lek nyuc, ke tïŋ Juba ke cï bɛ mɛi, ku akuën Deŋ, ku yen kursi. Ke kɔc ke kerou, ke kuɛny keek, ë bï thultɛ̈ɛ̈n, bï ke ya kuɔny, ku nɔŋ kë kɔɔr thultɛ̈ɛ̈n, ku acï kɔc Madina cï ke yök, ke bï ke ya cɔɔl. Keek abï lööny wei, ku anɔŋ kɔc cï döŋ kursi kï. Deŋ Akuei atɔ̈, ku Ayuën Dot atɔ̈. Ke kɔc ke abï nyuc wäär cï leec, ku jiɛɛm ke kën thultɛ̈ɛ̈n. Ku lɔ kursi wäär mukku keek ayï ɣɔɔr. Ku anɔŋ kɔŋ de cï bɛ bï pan acie cɔl acting. Ee kënë ë käŋ jɔ gɛ̈i keek. Wɔ nïïm kuɔɔt, ku buk ke kursi ke, ku ke bɛ kuɛny yiic. Ago raan rɔt aa nyiɛɛi lonë. Kërë rou, cä Ayuën Dot acï maar, ku luel an, mɔny jiëc, an, lë ba jɔt wakɔ̈u. Leer ɛn tëde cï rëŋ, kɛn cï panda ja nyääŋ ciëën. Piɛth ɛn buk kuɔɔt acï kënë, ku buk dhil looi. Londe cïn ya wël kënë, ayï lueel ka cu them ku ke wääc adhic. So wäär abï nyuc ku piŋ röt, ku kuany ke akutnɔm. Akutnɔm bï kënë bï looi. Akutnɔm cï kuany, acan ŋuɔ̈t tueŋ, ɛn Magɔn Deŋ, ɛn ë chairman, ku bɔ̈ John Bol Anyieth, Mayan Kurkuer, Bol Diŋ Bul, Bol Man Jɔk, Ajin Kuɔl Thiɔ̈ŋ, Anɔŋ Majuc, Col Anyieth. Akɔc cï ke bï kuany ke, buk kënë, buk juiir, bï dhil ben yic kuɔɔt. Wäär cïn wɔ kuany, wɔ cï ke lëu wël ke diäk. Na de ke yen, wɔ cuk ke yen riɛɛr ë kënë ba juëër. Ku man bï wek ke juëër käŋ ke diäk ke, kë tueŋ, acïn wëu ke Pathuith tɔ̈ piny, ben ke ke nïïm kuɔɔt. So, të ben wël yök thïn, aba ta. Ku acuk kɔɔr bɛ wääc, man wäär cïn wääc adhic. Pathuith apiɛth ben nɔm kuɔɔt, ku bï kakë ya cɔk piny, bï röt juëër. Të cɔk wɔ lɔ buk nyuc ë pïu, ke wɔ dhil nyuc piny. Kë rou cï lueel, ke bäny ke rou ku sultan, ke cï lueel pɛɛi nïn 27, aku cï pɛɛi nïn 29, të yen kë bäär. Yen ke dhaman cu lueel ke kënë, ke ke ya kɔ̈k ajuɛɛr, bï kë bäny, cï bï lueel yen ke dhaman cu yen week. Nɔŋ kë rɛ̈ɛ̈r rɛc ka cïn kë rɛ̈ɛ̈r rɛc. Nɔŋ kë lɔ looi ka cïn kë lɔ looi, ku yï mɛnh Pathuyith, päl këdun, ku bär kɔn Pathuyith, kɔn bɛ bï luɔi. Kɔc juëc ke week, akën lɔ ɣɔn ben ke ke lɔ thïn, acan ë kër Pathuyith. Ajuɛɛrë, cïn wɔ bï lɔ tueŋ, gamku, të cïn ke ke luɛɛl thïn. Kërë diäk, acï lueel wäär kɔc aa cath nhial ku riɛk abɛ̈n ke juëc. Constitution nɔŋ ka cie ke bɛ bï löŋ en kɔc ke röt mai. Ake liu, so juɛɛr ka ajuɛɛrë, të ben dik thïn. Bu la nyuc Mathiaŋ, ka bu nyuc Madiŋ, ka bu nyuc nɔ, bu dhil dik, bu la tueŋ en ka kɔɔrku. Aa, kaka acuk ke bï lööm. La tueŋ dan cï wɔ la tueŋ, committees acuk ke bï dhil. Bäny muk section ke thiäär acuk ke bï mar thïn. Maktab ke kɔɔr dïr, acïn wɔ ke lööm kɔc ke rou Juba, kɔc ke diäk Bor, cuk ke mar thïn. Committee acuk bï jäl dhil, aku cï bï dïr. Bï kɔ̈k aa cä ke ber kueer rin, ke wɔ gääu, but kek aa ka ya ke tïŋ ke cal cï leec tënë. Ë ajuɛɛr wäär cï thɔn keek. So na ye raan ë keek ye bɛ̈n ënɔŋ yïn, ku luel loiku lɛ̈k aben dik, ke riɛɛr ë cä yen keek, bï kakuɔn, bï kek juiir të cï wek luɛɛl thïn. Wɔ cï bï nyuc, ku luelku wëu ben kɔc ke nyuc bï ke yök nɔ. Nɔŋ kɔc kɔ̈k week, yen kɔc ke alɔ nɔŋ keek, wën ke tënë ya tɛ̈ŋ bï caal ëtënë. Ku agut ɛn alë ba dhiɛc ke lɛ̈k kɔc Juba, raan kën wën de gam ke gɛɛm. Wɔ cïn bï kur ë dhamanë, ku dhaman koor. Tɛ̈n ajuɛɛr ë yïn wɔɔk ë gɔl ë penë, dhaman cï ke jɔ rɛɛt. Cï kɔc kɔ̈k, ke cï bï ya lueel yöŋ en këde puɔ̈th thïn. But ayï Pathuyith lueel na cɔl lɔ bï döŋ ë dakika 1, kɔc adhil nyuc. Aben wɔ Nhialic leec tɛ̈n cï wɔ nïm puɔ̈th ëköölë. So na nɔŋ ke yak tïŋ, ke kë rɔt cɔt tëde, ë kë ca wäny kɔc ajuɛɛr, but ayuk dhil them, na cɔl lɔ bï a dakika 1, ke Pathuyith ë nɔm dhil kuɔt. Luɔida yic, wɔk aa ye mäl de Pathuyith, raan nɔŋ ajïnhde thɔ̈ɔ̈de, këden yen pïïr ëbɛ̈n, acïn wɔk aa lɔ nɔŋ en. Kɔc kɔ̈k acuk ke pɛ̈n lit. So wɔ cï wut diäk acuk ke bï kur ben wɔ ke luui. Ku kek aa ka rëër wɔ kek ëköölë tënë. Mɛ̈th kuɔn tɔ̈ bï, acuk ke bï adeer nɔŋ kɔc kɔ̈k cï wɔ kony. Ku ka piɛth ba ke lueel rin. Anɔŋ raan ë cɔl Abraham Anyaŋ Madiŋ, ë mɛnh Biɔ̈ŋ, ku wɔ bï yiɛ̈n 1000 dollar. Anɔŋ raan ë cɔl Deŋ Makuak Barac, ë mɛnh Yoro, ë wɔɔk bï yiɛ̈n milion ke 5. Anɔŋ raan ë cɔl Maria Dɔŋ Rin Ater, ë wɔ bï yiɛ̈n jine ke 5 dollar. Kɔc tɔ̈ bï, raan ë cɔl Col Nyɔk, chairman kɔc US, ë wɔɔk 2500 dollar. Anyieth Nyɔk, ë wɔɔk 2500 dollar. Raan ë cɔl Luaŋ Malɔk, ë wɔɔk 7500 dollar. Ku jɔl a wut cï wɔ cïn kur wek Pathuyith, ke ka cɔk arɛ̈ɛ̈r ëköölë tënë. Dhukku wɔ kɔ̈th ke cän ka loiku kën anɔŋ kë ŋïn thok la da, ke ka buk dhie ke tem ku thok ku jiëu kɔc yen, ka yen atɛ̈ŋ alueel ya. Na lok tueŋ, kë cï cɔl wɔɔk, na kut wäär tɔ̈ tueŋ, luel mɛny wäär mɛi wɔ röt, wɔ ke nɔŋ maktab Bor, maktab Juba. Sultan thaŋdɛ ku nɔŋ kë cï tuɔl, ku yöökkë maktab Bor, ku nɔŋ kë kɔɔr kɔc Juba ku le gääu, ke dhaman ë bɛ lɔ. Na yöökkë Juba ku cï maktab Bor ba nɔm, ka ber bɛ tiit bï bɛ thii. Ë doorë, kënë amatic. Ku raan yï Pathuyith tïŋ ke bï keek ya kony, cousin Salatin, cän kek aa kɔɔr bï ke ya kuɔny. Raanë, en ka kɔɔr buk bï jäl tïŋ në kɔc dït rëëc. Ku kënë, en ke yen wɔ wɔ nïïm kuɔ̈ɔ̈t. Acan buk looi kënë, ka nɔŋ ka kɔɔr keek tueŋ. Na ye bɛ̈ny kɔ̈k tɔ̈, ke cï waragɛɛk ke cï ke nuɛɛt, ku lɛn kääc, but kënë ee kë record dït. Go Pathuyith kɔc tɔ̈ në aye mïthkuɔn, go ya raan rɛ̈ɛ̈r ku raan liu tënë, ku ayakë yɔ̈ɔ̈k lëu londuɔn. A wek abï ke jäl nyuɔ̈th kɔ̈th ku luel, kursi matic ë, ŋɛk man ë ke bï yen en bï Salatin a kuɔny. So, ë bäny nyic, bäny ë bï matic. Ku raan en ka bï ya bɛ̈ny, bï Salatin guɔ, bï ya kur nɔŋ en kë kɔɔr kony ë kɔc tɔ̈ Madina, ben akumaden kuɔny. Acan kek aa yen wɔ ke wɔ rin gɔ̈ɔ̈r ku kek aa bäny. Na nɔŋ këdɛ̈ɛ̈kë, ka cɔɔr raan en ë cuk kony. Ku ë kaamë, we bï jäl lɔ bï we tak wenïïm, raan adë Pathuyith lɛɛr tueŋ. Ë decision cï maktab wäär cï bɛ̈ɛ̈i bei. Këde ya, të ben bɛ̈ny kuany, ke bäny acïr jɔk aye yɔɔk. Apiɛth ben buk nyic, yöŋ nuan wɔɔk. Nɔŋ ka yuk ke lueel, ku ayï ŋɛk ke la lueel ëtök athiaan deic. Ku acïn të cïn wɔ wɔ nïïm akuɔɔt wɔdhie cï man cï wɔ bɛ̈n. Acuk mar ke ye töŋ, ka bï wɔ wɔ nïïm ciëët cï wɔ bɛ̈n, ke wɔ ŋoot wɔ kën bɛ̈ny kuany, anɔŋ ka cuk keek ya ker. Töŋ keek ë buk baai, buk aa wudë. Buk aa wudë ayuku päl Sultan. Raan dɛ̈ lëu bï naŋ kë piɛth en tɔ̈ ë nɔm ɣɛm baai, but akëc luɛɛl bï akën ku piŋ. Ëna acuk wɔ nïïm kuɔɔt wulë, ke thaŋ thiin alë, ɣɛm ben ë baai ɣau, aa ka buk ke ciët kɔ̈ɔ̈th, ku na cït buk ke kɔ̈ɔ̈th, ke ka bï bäny tɔ̈ en ke nïïm wun thɛɛr, ku raan en abuk tääu kursi kec, abï juɛɛr nɔm dhöl, ku bï nyic yöŋ ë kɔɔr kuanden bï looi, ku bï looi na, ë kë buk ciëëtic. Të le wɔ tueŋ, ka ku nɔm cït kënë cï kɔc mat ke diäk aŋuan, ke wël ke rou ka diäk aye ke lueel ben kɔc ke röt gel. Wɔ ku wɔ ye kɔc, wɔ ye piɛth buk röt aa dɔɔr. Të cï wɔ bɛ̈n ëtënë, acï kɔɔr bï naŋ raan yöör raan dɛ̈, wala bä raan lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r rɛɛcdun cï nɔmdu taar. Kë bï wɔɔk ëtënë, akër baai, nɔŋ raan nɔŋ këdun acï luɔ̈i wun thɛɛr, go dɔ̈k bï yöt tënë, ba program kënë ba rac yic. Kë Pathuyith akääc yeth. Akɔɔr bï naŋ athɛɛk, le wɔ ka jam alë, cän wël le ke lueel akutnɔmic acï nïïm raan yen. Luel anɔŋ raan cï lɔ kanitha ku lɔ kɔc wëët, go rɔt jɔt ku le yöŋ raan bï wëët ɛn. Anɔŋ wël ke nyïn bï thɔ̈ɔ̈ŋ, ku jɔl thɔ̈ɔ̈ŋ ë cïk yïn ë jiɛɛm, but acie yïn. Yuk ke pär nïïm, cuk wël, cuk ke bï ya yɔ̈ɔ̈r ei, cuk röt bï ya deer wël, bï riëëu bï dhil tɔ̈ tëde. Na nɔŋ raan jam, ka cï kɔɔr bï gur röl. Raan cï pɔ̈l bï gur röl ee raan muk microphone, acan amuk dhaman. Le bï lɛ̈k en dagiga ku ajuëc wala ka liir. But acie raan tɔ̈ thäpec ë yök en jɔ nyuc piny. Na kɔɔr ba lueel yïn yɔ̈ɔ̈k raan nyin, cï tuny cïn e luɛɛl thïn. Acan buk ya kɔc cï röt juiir, piɛth buk tɔ̈ diu ë nyuny cïn wɔ nyucë, ke cïn cath, cän en kɔc cath bɛ̈n, kɔɔr bï puɔ̈l. Puɔ̈nkuɔ atɔ̈ wɔ cin, puɔ̈n kɔ̈k adï röt, kɔ̈k akɔ̈r röt. Akɔɔr bï ke tääu silent, or bï ke thiëëk. Acan buk wɛ̈t cieŋ baai buk ya lueel ku wɔ tɔ̈ piɔ̈ɔ̈th thïn, ku tɔ̈ ku nïïm thïn. De na nɔŋ kë kɔɔr ba lueel, cï lii tɛ̈ɛ̈n të kën yï ŋɛn päl jam, ke kërë Pathuyith, wɔ nɔŋ secretariat, ŋiɛc ë kueenë, yïn cɔl raan keek, ku lɛ̈k barnamij, kë ye kɔɔr bï lueel, bï bɛ̈ɛ̈i tueŋ, na ye ke kony Pathuyith, buk mar käŋ ë, yan aya Pathuyith wɔ wɔdhia. Ku dït ënë, ke ɣɛn kɔc ëbɛ̈n, aca ke loor, ku aca ke leec, kɔc lui kenë ɣɛn, ku nɔŋ raan cï ŋɛ̈n kai, cï lei tënë, acan ka ke community ayen kɔc ke röt yuɔ̈u, ku ayen kɔc ke röt jam, na nɔŋ raan cï piɔ̈u wɛl, ke duɔ̈n löm ke ya tër. Ku akɔɔr ba päl en ke awac, cän acïn kë cï we kɛ̈ɛ̈k. Ë kër baai, yen ke luɔi ka. Na nɔŋ raan nɔŋ këden tɔ̈ ke ŋɛ, ke päl. Ku ke kɔ̈k kedhie, aa raan kën yɔ̈ɔ̈k, ke kër paanduɔn. Raan cï lɔ yɔ̈ɔ̈k, yen ke ye maktam, yen ke maktam Atɛ̈ŋ, yen ke maktam Ayuen Dot, yen ke maktam Kuɔl Akuei. So na nɔŋ raan kën ŋɛ̈n yɔ̈ɔ̈k, ku ŋɛ̈n piɔ̈u tök yïn kën yɔ̈ɔ̈k, ke apology da nɔŋ wek, ku yen ke baai kënë. Kɔ̈k aa jal lɔ ke cök ke piny, cï man yen Jiëŋ lueel raan apiööc adhiɔp en. Ku cït tënë, we ca ke leec, Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk, ku londa abuk gɔl officially. Thank you. Magɔn Deŋ Magɔt acï ke lueel. Kë tueŋ ba lueel, ku wɔ yen wek kën Deŋ Akuën Kuur akën ke ŋen. Ku Deŋ yen ke bɛ̈nydït de Pathuyith. Kë cïn en ëbɛ̈n, acie ye cï kënë nhiaar. Akër dhaman jël wa jam ë thëi wään, pɛɛi nïn 25. Ka jiɛɛm en ɣɛn, na kën lɔ, ke we lakë tueŋ. Go lueel akë yïn Deŋ, na ye jam de wän yïn, ke ka ŋuan buk bɛ jäu ciëën, yan yïn ke tɔ̈ ajuɛɛr nɔm. Ku da bï la tueŋ ajuɛɛr, ke yïn cɔl Tɛ̈ŋ Deŋ Jau, ku cɔl Magɔn Deŋ Magɔt, ke ka kɔc cuk ke yen ë lon wäär. Atɛ̈ŋ ke raan tɔ̈ yï cök, ku Magɔt yen ke raan cu yen ë lon bï juiir. Ke bï la jam kën Atɛ̈ŋ. Ya Atɛ̈ŋ bï lueel wɔ cï thök, ɣɔn Deŋ Akuei. Dhaman bï kul wei cie tɔ̈. Ku ɣɛn ke ye luɔi looi. Fa, ku kë thiin tɔ̈ kën wɔɔk, cu nyuɔ̈th Magɔn Deŋ Magɔt. Aka cïn kë ber Deŋ kɔɔr. Deŋ ë jam ku lueel paan tɔ̈ ɣɛn thïn Mahafiz ë liu, ku ɣɛn ke executive director tɔ̈. Mahafiz ë jal bɛ̈n, ku ba ɣɛn aŋic tuany, ɣɛn aŋic cholera. Ku ba wään kën nyuɔ̈th, tɔ̈ tɛ̈ baai, ke rɔ kuɛi looi, de yen ë ka ke cath aliu. Then diäk, aluel kɔc aa ke jɔr boat lahadi Jalë, ku man Jalë ba jal bɛ lööm arabia le Madiŋ. Ke dhaman alɔ. Lueel telephone, acï lui, wa cïn telephone ë riääk. Ke kërë Ariel tɔ̈ maar, yen ka yuk lɔ kɔɔr, ayï të jam ɛn aluɛn jam kɛn Cairo ke 1 week. Ka da ye ba thɔ̈ŋ kɔ̈k jamduɔ̈n wän ye yom, ke ɣɛn we ba ke yuɔp. Can ë jal luel ayïn, aŋuan ba jam ku telephone wɔ bu jɔr, ku bï Pathuyith ba piŋ ëbɛ̈n. Ayen ke kërë Deŋ Akuei ye we muɔ̈th aye luel ɛn tɔ̈ wën week. Kɔc kɔ̈k kën ke lueel rin nia, a jam cï Mabiöör Leek, Mabiöör Leek ë cï lɔ ke dhuk wäär en, ku ka luel wa ja kɔc ŋuan dhɔl awan wan, ku ala yïn kuɔt, be mɛnhde, kɔc juëc kɔ̈k, ku ka ke cï bɛ̈n kedhie. Ba bɛ̈n, kë kɔl amar ëkööl, kënë ya luel akɔ̈k acï Magɔn Deŋ Magɔt ke lueel. Ë rɔt dɔ jɔɔk, rɔt dɔ yɔɔk, lianu në bɛ̈n ɣɔn bï wɔ akuma ye Juba, 2006, 2007, ke wɔ kuany akuma dan Juba. Të Akuei Deŋ Akuei yenɔm. Tɛ̈ɛ̈n, akuma Madiŋ atɔ̈. Ee, na ye nɛŋ kë cuk piŋ Juba, kë loi röt, ku jɔt röt. Ku lok luel kë loi röt, ke thaman, të loi yɔr luɔŋ nɔm, yen kɔc teer, yï ŋa luel cɔɔk piny wala, ku luel ŋa cɔɔk piny wala. Abuk kɔc rɔm, ku da cï la dik, ala cï la kɔc, kɔc aa lec röt. Teer. Ee naŋ të thïn teer yen kɔc röt duëër cie duëër piŋ. Yek la bɛ̈n wäär de ku wɔ ka të wän kɔc, wek kɔc Juba, ku wɔ ka të wän kɔc baai, ke ku luel da nɛŋ kë thiin ŋic riääk en ka kɔc kuɔk ake ku diɛk weny ke paanda kë tï, paan beledi. Aye wɔ lɔ ke nyiɛckë, thaa ɣɔn cï wɔ lɔ, le wɔ nyuc dhiau kuur, kë thiin ɣɔn cï paan tök tɛɛk thok. Acuk lɔ lueth thiin ya rem ɣɔn kɔc yïn acuk lɔ looi. Na ye 2017, ka naŋ ka thii ke kur, kɔc cin wäär yen kɔc ke röt tiit, ë jam duëër bɛ̈i. Na de ke yen, yen Akuën Deŋ Akuei ye thii ku luel, këde bä ke wä mïthkuɔn bï ye rɔt looi de, bä kuany ku wɔ kënë. Ku luel, aku yöŋ ë kɔc cööt ageer anɔŋ kɔc wɔ cɔɔl baai, ku wek cööt tɛ̈n. Ye ku luel, acie kënë bï wɔɔk, wɔ naŋ dhurup tɔ̈ kën wɔɔk ëdäŋ, ku wɔ cï jam ɣɔn kɔc. Kënë aca bɔ̈ wai piny ɣɔn, ku jal luel, acïn Akuei bï kun, ku luel, no, acï kun. Acï bï jam ɣɔn, Kuny Kuɔl Deŋ Athou. Wɛ̈t abï lueel. Jï jam ɣɔn cɔl Clan Deŋ Nyaŋ tɔ̈ Canada. Ë wɛ̈t abï lueel. An jï bï jam ɣɔn raan cɔl Maluɔŋ Malɔu, Australia. Ë wɛ̈t abï lueel. Report aca jɔ ku jal kɔ̈k, cï ŋiɛc teer kën kɔc ɣɔn, ë kɔc cie piŋ yïdë. Wɔ cï bï dhuk tɔŋ Akuëndït. Ku jɔku lueel yïn Akuëndït, bäny lɔ nɔm ageer. Ë lë bï jäl mat tëc abï wɛ̈ɛ̈r aa cath ë thoŋ tök. Kënë, acï wɔ Deŋ Akuei bï cal Juba. 2019. Deŋ Akuei cuk lɔ lueel nyic man adäk yïn ke bä nyuɔk Pathuyith ëbɛ̈n, ke cï wɔ kɔc tɔ̈ Juba në. An, nyin Ajaŋ ma cï tak yïn thïn. Deŋ bï jam ku lueel week, ee yï rɔt duëër gäi, ku man aca gam. Ku kë bï rɔt jal looi, bänyda buk matic, bï ya tök. Ada ye tɔ̈ pany ë Juba, ke raan bï tɔ̈ Madiŋ abï ya coordinator, raan tɔ̈ Guɔl Yäär abï ya coordinator, raan tɔ̈ Nimule, ɣɔn ke kedhie acie nyiɛɛi bäny thii, ke yen ë luel aka matic, ë bäny tök atɔ̈. Ake cï Juba tɛ̈ bäny thïn, coordinator abï tɔ̈ thïn. Na cï ya Madiŋ, ke yen ke ku kɔc maric kedhie, ku ka bï ya jam kën coordinators, ake cï coordinator bï tɔ̈ Madiŋ. Acuk jal lueel ke, ee lead general, pen ŋuan ka bï wɔ mat. Akïr abï lëu, 2019. Aber bɛ̈n 2020. Ke bɛ̈n ku mal, na de ku wɔ bï bɛ̈n, buk wɔ cin juäär wëu. Ku ye buk jäl ke yen tuany corona. Ku yen ya Bor, yen le kɔc apɛi we bɛ̈n, yen man yï we röt tɔ̈ Pabial. Ke rɔt bɛ looi 2021, 22. Wɔ dhiac ke wɔ ya pecel. Na jiël ya kër, meeting looi, wän ma dan jëli wɔ yï man Akuën Deŋ Akuei. Cä mar la cɔɔl ke pɛɛi nïn 5, pɛɛi 3, 2023. Ë lɔ ku jiɛɛm, ku lueel, kë ɣɔn cuk lueel, abuk dhuɔ̈k cök. Kɔc abï ke cin juaar, bï naŋ ke thiin tɔ̈, ku bï kɔc lɔ. Ku ke ɣɔn dhuk yen ke cï mat kenë Sultan Pabial ënë, ka nuan kɔc Pabial, na du ku cä kɔc dhuk baai, ku ruk acï Abor acï riɔ̈ɔ̈k, ku yöŋ bï looi pïu arac, kakë acuk ke lueel. Tënë ka cïn en jal guɔ bï a tuany, go lueel ajuɛɛr, ku ajuɛɛr ke cin. Kë tɔ̈ paan akïm, ayen ka lip këde thok. Wɔ cɔɔl yï Mayɔm cɔɔl ku lueel, ɛn acä lep kok wën dhiɛc agam, ke wën ke gam. Ë ka jiɛɛm wɔ kek ë köölë, ë tɛ̈ɛ̈u wën Akuën Deŋ Akuei thïn, ke këden bï bei, kë tɔ̈ paan akïm. Na jälku lueel, wɔ ka cɔl awä kɔn dɔ̈k, acie ka kë buk ke guɔ lueel ka kuɛn, mɔ̈ɔ̈k kën ë rɛɛt piny. Acï wɔ jäl bï mat. Ku Deŋ Akuei acuk jäl lueel, yïn Deŋ yïn ka tɔ̈ wä nhïïm. Ka cäku tɔ̈ Juba tï, ku wɛ̈t ëbɛ̈n, abï ya yiɛ̈n yïn, të tëë yïn thïn ku kuɔl akuëi, nyic kuɔl anɔŋ ka juëc ke riɔ̈ɔ̈c wäär, aye wɔ ke jam, nɛŋ ka thii kɔc duɛ̈r kɛ̈ɛ̈k thok kënë dhiën kɔ̈k. Kɔc baai yen acuk kek wään, kek aa yuk ŋaat tueŋ ku wai wenhïïm kuak ke kɔ̈th. Ka jiël ye kölan, kuɛny bäny röt thii Juba, Sultan ake cï jäl we yen wek ke cï lɔ, Deŋ Akuëi cï lɔ. Cï caal pɛn dhetem, cï lueel runë, ke pɛɛi nïn 17, 18, 19, pɛn 12, yen abï wɔ bäny Pathuyith, abuk kan piny ku kɔc jiël rap bɛ̈n nhial. Wɔ cïn maŋ wɔ kɔn tɔ̈ Juba kɔc juëc atɔ̈ ënë, yen ke të cïn ë luɛɛl thïn. Ku jiël, yen ë lɔ të cïn network, raan ë döŋ ënë, aya tɛ̈ɛ̈ŋ, Deŋ Cau cï man de cï wɔ tɛ̈ɛ̈ŋ piŋ. Tɛ̈ɛ̈ŋ ë jam ku lueel ɣɛn, ë të ɣɔ̈ɔ̈r ke jal lɔ̈k thiëëk. Alin Mapɛc wäär cïn kek bï yɔŋ ëna ke bï lɔ Juba, wën ke raan ë tɔ̈ maktam yiic. Col Gɔn Ayuën ë cï lööm, ku Col ë yada cï kakë pïïr acie bɛ bï jɔt yada, raan lɔ döŋ ëtök ke yen atɛ̈ɛ̈ŋ. Aye kuɔny röt thii cï ri Magɔŋ Makɔrɛc, ku jɔl a kɔc juëc tɔ̈ week, ku jɔl a bäny röt thii muk kuɔl tin luɛl. Aake kuɔny ë kakë. Pa ɣɔn cïn Deŋ ë cäl ya, wɔ cï tiit. Kë pɛ̈i ke wɛ̈t ke ɣa röt dɔc miit, akala cï wɛ̈t lueel man ku döu piny, ka go kaar. Aca bï jal cɔɔl Deŋ, jal lueel ayïn Deŋ dït, yïn kë tɔ̈ bäny agoor. Ku aca lueel buk bäny Pathuyith buk la kan piny ku buk matic. Ye ciɛɛr ke kööl miäk apɛi nïn 17, yen ka cïn ajuɛɛr ë dhɛɛu woi kë loi rɔt. Ye ciɛɛr ka jaku lɔ ku kɛnku bäny piny miäk ku luelku jaku pɔ̈k. Ye wɔ pɔ̈k ë kööl ë këde tɛ̈ɛ̈n. Kë cï ma wɔ dɛkë, kuc rɔt piŋ adɛkë cït kë wɔ ye resignation in another way, wɔ cï bäny koon. So, cïn yï bur naŋ ka juëër keek. Cän bï yom ëbɛ̈n, yom acï bï bɛ̈n abac ke kënë juëër. Ajuɛɛr ɣɔn cï bï lueel, cï bï lueel ke ye, wek ka ye kɔc tɔ̈ ke we matic. Jam wën kɔc bï ayï nyin nyɔŋ kuur nhial, ya bï cɔɔl, cï Maluaŋ Malɔu, ya bï cɔɔl Canada, ŋadë Australia, ku jal lueel ake wek lɔ bä bɛ̈n. Anyiɛth ke cï bɛ̈n, Maluak ke bï jam ku lueel ke ɛn dhö dhaman ye thök kan bï këde kan piny, lakin abä yök an dhiac maktab ku wek bä ke kuany ku lakë tueŋ. Acuk bï matic, cuk wan keek. Ku jaku bɛ̈n ku jaku leny na kuany, wan Deŋ Akuëi. Leny na cuk kuany wan Deŋ Akuëi, yen ka cïn Makɔt bɛ̈n nhial, ku bä Jɔn Bol Anyin Yai cök, ku ke Aden ënë cï kueen, yen ka cï ke bï bɛ̈n Aden nɔm. Deŋ acä bï cɔɔl ku lueel yïn, yïn ee kën muk. Ku tɔ̈ ɣɔn tueŋ wään ɣɛn ë yɔɔk ku lueel ayïn, acïn yï bï ya lueel Ayuɛn atin nyin a kurthi Akuëi yic. Yïn kë yï Deŋ Adul kɔc juëc cï tɛ̈n abɛ̈n ku lueel acɔl ku Pathuyith ku bï yïn Thabeto yï Mabiöör Leek, bï yïn Thabeto ku bï ya yïn ë ye chair. Ku aluel awä wɛ̈ɛ̈tkë, wɔ cï naŋ ruöny juëc maktab yic. Ku da laar abä bɛ bɛ̈n ëmënë, kën bɛ bɛ jam abɛ ruɔ̈n kɔ̈k bɛ jɔl, ke tɔ̈ ku cie pial, ka ye bɛ ye raan dɛ̈ kë piööcë bɛ röt. An, ka cï, aca bï rɛɛc, ku jal luel akɛɛcku, ke cï kööl raan ɣɔn cuk lueel yen ëbɛ̈n kɔc mat, abï wɔ bɛ̈n. Wään, nɔŋ kɔc cï bɛ̈n ë tɔŋ ɛn, ë bä wɛ̈tdiɛ̈ lɛ̈k week. Ca bï lueel kën ya lueel Makɔt, ca bï lueel wɔ kɔ̈th dhiac ku wɔ yï jiɛi. Cït ɛn, Deŋ Kɔn Nyaŋ, Deŋ Adöl, Kɔl Alith, Mabiöör Ruaar, yïn Nhial Anyaŋ, yïn Mawun Ajök, wɔ kɔc wën dhiac ë list athïk. Ee kë yen en paan, kë wäär yan en yï wɔ ye gam, wɔ ke wɔ nhïïm buɔɔr piny Akuëi kɔ̈u. Ku Akuëi ë yï jiëc ku ke ë bï la reserve. Ayï ganun ku ayï constitution ë Junub lueel, raan wën ë cï la reserve ka lë bï la siasa yic. Ku raan wën ë muɔny jiëc cï mandanë rir, ee yïn wään dat bï jal cɔl a general bär, ku general, ke yïn general a jam rin ke community, ku yïn ka muk jiëc ë Junub ëbɛ̈n. Na nɛŋ bï lɔ kɔc kɛ̈ɛ̈k thook, ye muɔny Pathuyith, ku ye raan paan pei de cï kɛ̈ɛ̈k kën yen. Ku nɛŋ yic de mony Pathuyith ku la luɔi ye ke luel aya ba wät yic wek akï yïn ca akuma ca kääc cök. Na cï luel apiɛth kï cï community aca cuɔk tarbiyada thar. So, ku lan ba wɛl luel kok, wɛl community bï community nhiaar. Yen ke ade. Yen ke tïc ye wɔ bɛ̈n. Kɔc ca ke ŋen aya juɛɛr kɔc dït kënë. Kɔc juëc tɔ̈ thïn, aye röt thii. Ku ke cuk juiir. Ke yen a röt thii ke ye bɛ̈n. Riŋ de kɔc dït, ke ye röt thii nyop ku jal kan piŋ, ku luel kɔc dït bï ke dɛk riŋ dun ke. Ŋö ye looi wäär wek kɔc wäär tɔ̈u, wäär tëë röt thii ka riŋ ŋö nyop ku jal kɔc dït, jak röt ŋany ku duɔ̈n ke. Acï nyop, ë riŋ dak nyop, riŋ dak wɔ kɔc dït. Ayen, ku ka ye röt thii cï dït de ɣɔn kɔ̈k ke ka tɔ̈ ke bäny. Ka cie kɔc ë mïth, ke ka tɔ̈ ke bäny kɔ̈k kɔ̈k, ɣɔn kɔ̈k ke. Ku akë cï rɔt looi, an, ë tɔ̈ cök Deŋ Adöl Deŋ ë tɔ̈, Acol Ŋaar Jök ë tɔ̈, Mabiöör Aguto Yuaŋ, Kon Madhor Kuɔt, Kon Many Deŋ. Maktamdan ë lɔ piny ëbɛ̈n, ku ka bï jäl lɔ kuëny ë cï raan wën cä kuany. Na yen cï ya chairman de Pathuyith ëbɛ̈n, raan Juba, cïn ë lɔ wak aa Juba, ke ka bï maktamden abï jäl lɔ ku jiël cä ka lɔ ya. Na ye raan Madiŋ, yen cï ya wak aa thïn yadë, ke ka bï ya cï raan tiɛp tɔ̈ ke coordinator ku kuany gurumde. Yam wɔ, wɔ cï nak cï run ke 14, maktabi wadhia, wɔ kɔn nhial. Ba nɛŋ kë piɛth cuk looi, ë ka cuk looi, nɛŋ kë cuk thueet, ka cuk thueet. Bɛ̈ny muk ajuɛɛr de kuany raanë, raan bï bɛ̈n wɔ mu, ë cï lueel nhial, bï ŋɛk kaken cï ke lueel, bï ke ŋɛk ke. So, kë ca bɛ̈n lueel, ë ca lueel aka ye cuk bɛ̈n jal kuany. Ke wɔ jal bɛ̈n ku jɔku lueel, yïn bɛ̈ny ka nuan wɔkë. Naŋ ka cuk ke looi, ku anaŋ ka kuɔn lui, cï ka ke ye rɔŋda wäär. Ku anaŋ ka kuɔn lui ke cuk ke kueny nïïm kɔc, cï kërë rɔɔk wäär. Raan bï kërë rɔɔk kuany thïn ke Macar Ayuen Kuɔt ë cuk kuany ënɔm. Macakël thii ka kuɔn ke kɛm kɔ, ake cï wɔ ke jɔŋ ariin kuany ënɔm. Ë ka wäär cï rɔt looi ë kaamic. Kɔc ka thii kɔ̈k cïn ajuɛɛr Mathiäŋ, tɛ̈m Ayɔm Col kën gurumde yï Bol Diŋ Bul. Ku kɔc tɔ̈ kën wek kënë. Ë yuk lueel kakë, aye ka cuk ke looi, ë ka buk ke nyuɔɔth ka cï ri malaya ke diäär. Ka cï ri kë malaya diäär, ku ke cï kuënydït ë wɛ̈t atɔ̈ ënë, ka buŋ ë wɛ̈t ɣɔn cï lueel, na nadë, ku ye ŋö ye bï a lok ë Pathuyith, aa ke lueel aka ke cï thök ë kakë. Ka jɔl dhiac aka thii tëë cït ka kuɔn wäär loi röt lɔŋ cɔndɔk. Aka bï ke lɛɛr raan jiëdënë, të kɛ̈ɛ̈c yen thïn. Ku ke yuk lueel ka cie ye köölë ya kek tɔŋ ɛn, buk ke lɛ̈ŋ ŋa ëmanë? Mafrud ya wɔ lëk ke wën, ke ka buk ke la, abuk ke gɔ̈ɔ̈r wärkɛ, ku yïn bï ke ke ya lueel ke cï juiir ënë tënë. Raan cï jal bɛ̈n nhial, ka bï jal lueel ayïn, yïn bɛ̈ny cï jal bɛ̈n kan mɛn ke ku ke, ku ke, ku jal gɔl yïn ke londu. Ke ke yuk lueel ke ben raan ke lɔ gɔl. Ku da thiëc ku thum tɛ̈n ëmanë, ke dhamanë ka jɔtku. Woi yen ya woi. Lakin acï kɔc ajuɛɛr lueel ya, ku ke ya lueel ke cïn, cï lueel sultan acï liep thok, ku wek bï jal naŋ pursa, jal ke nyuc. Ku bɛ̈ny bï jal bɛ̈n, jal lueel ajal bɛ̈n. Bär jal gɔl tënë. Kën ŋuan wɔk, kën ŋuan wɔk. Ku da mat ku nhïïm, ku thaak ka koor. Ka jɔt dhaman. Wän aka juëc ke ŋën cï man in the constitution, kɔc mai acuk looi ka tɔ̈ ke jais. Ku ka de ku luel, ku ke man ka ber jam bei. Ku ka yuk luel ka buk ke yen en. Në kë piɛth cï rɔt gɔ̈ɔ̈r thïn, kë cï rɔt kuc gɔ̈ɔ̈r ka bï jal a juëc rin ke lɔnden bï jal jɔk raan. Ka juëc tɔ̈ piny cï ye ka wäär, Kɔrɔ, ke ye Mathiaŋ, ke ye Cɔndɔk. Ke ka ben ke jal gɔl thïn, ku abuk ke lɛ̈k en. Pa acaŋ bï dhaman cie riakic. Ke ya luel ka cïn ka juëc kuën, ku ke ka cuk ke looi. Laarë tënë, ke ke bɛ̈ny yen ë muk Bor, or yen ë tɔ̈ wäär in charge overall, yen ka ba cɔɔl Samuel Atɛŋ Deŋ. Ke yïn Akuëi yïn Macɔl, cuk rɔt aa lɔ̈m. Anɔŋ mïth ke Pathuyith cï bɛ̈n aɣeer. Bä gɔl raan nyiɛɛi raan kuɛi bï rɔt ya jɔt, jɔŋ kuc rɔt. Yen aluel abur mar bei ëbɛ̈n, rɛɛc madït aluel tɔ̈, Diktor Bol Garaŋ Anyiɛth atɔ̈, la wok bä tueŋ. Eeŋa de cï ŋɔn yï maar? Aywa, jɔl wok bä tueŋ kɔc ke lueel yen. Makɔl Kelei. Ee raan de cï rɔt thiaan Juba, ku ye cɔl Lost Boy, lë buc cɔl tueŋ. Ku wok bï akɔŋ bä la ɣer. Okay, kë buk looi, yen abï cïn pursa jam. Ana raan ku yen. Yen ke wun Ayuen Jɔŋkuc, yen ke Jɔŋkuc Ayuen. Mama ë ŋadï, Diŋ Malɛl Piɔ̈u. So, amɔ ŋadï, nɔŋ panda diu cɔl Queensland, Brisbane. So, Australia tëdï. Thank you. Athiɛɛn arëët pïïr. Wët ë guɔ cɔɔk piny ke Jɔŋkuc yen man mar, kɔc aa tɛɛr piny dït ë wek ke wun Abuk, ke wun Diŋ Malɛl. So, jɔ tïŋ. Araan jam tënë cɔl Bol Garaŋ Anyiɛth. An raanduɔn tëde ye kɔc lueel ë tueŋ. Të can kök thïn, run ke 20 wäär cï lɔ ën tɔ̈ Australia. Në lɔŋ Australia, ën tɔ̈ të cɔl South Australia. Yen ke lë ba lueel kënë. Lë ba lueel ya, an representative, an delegate. Athiɛɛn ya yïn pïïr. Wek ca muɔ̈ɔ̈th tɔ̈ piny däär rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. 33 cä ke tïŋ ku ca bäk, kɔŋ 43 ku ca bäk lɔɔŋë, wek ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Cï tuɔɔk miɛt wän yïn miɛt ë adɛ̈ ba bɛ kɔ̈ɔ̈c tɔ̈ piny dä nɔm. Ye rin cɛn ë cɔl Rɛɛc Madiɛt Rɛɛc Thiɔ̈ŋ, an ë mɛnhduɔn. Ku an jɔl bɛ̈n piny Canada, kënë can kök thïn. Ke tueŋ ba maar, cie dhaman ë jam nɔŋ wuɔɔk, an cï jam wën ë raan ë cɔl David Anyuth Nyɔŋ Akuur. Anyuth Nyɔŋ Akuur ke bɛ̈ny mïth ke Pathuyith, America. Cie Canada, America. Cɔl Makɔl Kan Mɔmɔ Mawer. An man Pathuyith. An cï dɔp jäl for a long time, maybe like almost 30 some years. Kën kɔn ba bɛ̈n tën, my first time ba bɛ̈n pan Bor. Na raan ku cɛn kë mama cɔl Athiɛŋ Adïr, Thiɛŋ Nyaŋ Diök, yïn ke mama. An cï piɔ̈u can ba bɛ̈n ba kɔc wën nïm ba wut ba muɔ̈th thiɛ̈t ë kaman. Ya lɔ ë dhaman cï mɛn arëët. So ke ca mit piɔ̈u can ba kɔc wën nïm ëköölë. An bɔ̈ paan US, cï ma cï Rɛɛc Madiɛt yen lueel. Wɔ kɔc US ku Canada wɔ luui tök most of the time. Wɔ tɔ̈ paan US, cï man cï Rɛɛc lueel amu kɔc ke dhïc cï man diɛ̈ wɔ ke ya dhorou. Bɛ̈ny jäl, ku baai acie baar, cie nyin nyɔk ë tɔ̈ ke deputy de, ë bï la tueŋ. Bäny ke tɔ̈ atɔ̈, ku wɔ ka ke tɔ̈ thïn bɛ̈n, ke tɔ̈ makam pan Pathuyith for more than 20 years. Ɣɔn jɛ thïn agut cï kööl agut dhaman ben jɔ ba la diëër miäk. So wek ca leec ku wek ca muɔ̈th. Ee yen we wunda wek ca ke muɔ̈th arëët we jur cɔl Pathuyith, ɛn cɔl Acäŋ Ajam ku. Ee kë puɔth arëët we baai, yen ka jɔl awën mär abä jɔl bɛ̈n pan cɔl Madhiŋ, tuŋ jäl ɛn, dhaman cï lɔ 1987 or 8. So, ëtɛ̈ɛ̈n kënë, ee kë puɔth acan ku ba wut, ba guur nɔm ë kööl ciëk kënë, ku ba raan bɛ̈n ba tïŋ, ba raan bɛ̈n ba yöök. Ɛn cï bï ɣet të meimei, lakin wunda dhaman ë jɔ̈k ke yen tɔ̈ wɔ America, raan cɔl Deŋ Akuɛth Deŋ ke jɔ̈k bäny Pathuyith, ɛn ke muk bäny ku laar ë cök. So, ka juëc lɔ ruu tïŋ Pathuyith, anyic ke wädhie. Yen, na nɛŋ mɛnhde në Pathuyith tïŋ ëbɛ̈n, ku yïn kën ku cɔɔr rin, Ku yïn ë bɔ̈ abroad thïn cï man kɔ̈k, ke yïn raanden ke thok bɔ̈ rɔt jɔt, të kën wɛ̈ɛ̈ŋ ë tïŋ, or të kën wɛ̈ɛ̈ŋ nyic, ye lost girl, ka ye lost boy, alu ye lost woman ënë, ë ka lääu, can diäär kuany bɛ̈n. Na cï raan, ke we bɔ̈ ke lim ala nyuc, ee bɛ̈ny ke cï we yïn fursa, na lok jam jäl tɛ̈ɛ̈lë, ku nɛŋ nyin ke delegates, mɛn akɔ̈l wä lëu, ke ŋɛ̈u cä jam nyinde cï man acïn wërë lueel, ku cï man tɔ̈ en dɔm wɔk program yic. Thank you so much. Please have your seats. We cuk ke loor në rin ke Pathuyith, we cuk ke bï bɛ cɔɔl en cï man cä kuöc ye lueel. We wunda, na laar tueŋ kɛn cï bï jam arëët. Kë bä kan lɛ̈k week, ee lon ë makamë, makam kɔc dïïr, yeŋö ye looi. Cï man wën cï bɛ̈ny Ayuen Döt ë lueel, makam kɔc dïïr ee kɔc mar, kɔc tɔ̈ Bor, kɔc tɔ̈ në Juba, or kɔc tɔ̈ Madina yiic kedhie, agut kɔc tɔ̈ piny në cït man wën amäthkuɔ tɔ̈ aɣeer. Na nɔŋ kë bɔ̈ në Juba, ë ka lëk kɔc ë Juba wɔɔk, ku lëk ku week, ku week thalat. Ee kënë yen ke lon ë makamë. Number two, aa kɔc tɔ̈ në makam Bor yiic, ka bä ke lɛ̈k week, bä ke nyuöth week, acï röt bï bɛ jɔt, bä rinken aa bä ke kuɛ̈n week. Raan tueŋ ee Deŋ Akuën Kuur, yen ka tɔ̈ ke acting chairman, na ye thoŋ Jiëŋ ke raan tiit nyinic, ku yen ka cie chairman. Cän ken a acting, Ajak Many Ayuɛn, yen ke kuany ɣɔn ë Mathiaŋ. Malec, an lɔ ye ram. Ajak ke nyin bï jäl, go Deŋ Akuëi go jäl lɔ nyinic. Kënë, yen ka yen ë cɔl acting, ë raan tiit nyinic, ku Pathuyith akën bɛ bï mat. Min 2007 agut ëköölë aa run ke 17. Ke Nhialic pïïr, ke yen Deŋ Akuëi aa acting kä. Raan number two, Alith Apɛɛc Alith, yen ke deputy chairman. Yïn ë ca lueel wën Alith dït welcome kuin tɔ̈. Ke cï jam në maktab yic, cän Alith ë daai riaar. Raan number two, number three, ë Thiɔ̈ŋ Akuëi, Marum Thiɔ̈ŋ, ë tɔ̈ kënë wuɔɔk Akuëi nyin bï jäl. Majöŋ Kur Nhial, Majöŋ Kur Adeget, yen ke secretary general. General, I mean, yen acï käk nɔmde bï jɔt ku luaar, aka tɔ̈ Juba, lui Juba, ë piööc Juba. Ë raan jël tɔ̈ ɛn ë rɔt looi cï bɛ̈nyë, ɛn cie bɛ̈ny, ɛn ke jäl bɛ̈n kɛn ë deputy secretary. Ku wɛ̈t wën ca lueel, luɛl, käk baai ku cï käk ŋɛ ku cï ye jɔr, ke raan cï döŋ yen ke käk baai lɔ̈k looi. Ë kënë ke ɛn ca bɛ̈ny bɛ nyuc ë kurthiŋ dïït ëmënë, ku na ye yic kɛn cie bɛ̈ny. Raan dɛ̈ lɔ, ke raan muk awuɔ min thanduk të yen thoŋda, ee Col Gɔn Ayuën. Col Gɔn ya yɔl, anɔŋ run ke rou ke liu. Wäär cïn tëden luɔi cïn bï naŋ ajäk, ee rɔt bï mat tëden ben a yök tëthiin ben mïth ke kuɔny ka liu. Kur Anyaŋ Kon en ke Dulek, yen thoŋdɛn Buɔɔr. Na ye Liŋlith ke raan information. Makuany Adol Deŋ ee member. Aden Maleng Kuɛrɛŋ ee member. Col Buɔl Lɛm ee member. Kek aa wuɔɔk käkä. Wuɔɔk aa kɔc tɔ̈ në maktam Bor yic. Na laar kë number two bɛn jam thïn, ke kë cuk looi kë wɔ ye kɔc tɔ̈ në ye maktam yic. Ku aŋoot kɛn kë lɔ ë kënë yic. Anɔŋ thön kaar bä lɛ̈ɛ̈r thii, ku luaar cïn kɔc kuɔ cie kek riääk ë maktam yic. An cï kɔc dïït acä bï la thiic tɔŋ röt thii, especially Col Deŋ Nuɛɛr, ku luaar tɔ̈ en nyin kuɔl tït, nyin cie kuɔl jäl athïnë. Deŋ Akuëi ë bï jam ku lueel an, kɔɔr atɛ̈ŋ bï an aa kony. Ë kënë wëër röt thii wäär tɔ̈ Bor en ke bɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i ɛn në maktam ë kɔc dïït yic. Ku na ye yic ya, kɛn cï aa raan dït cän nɔŋ run ke 44. Ke ye nyan ë thukul de cï thiaak ë ya ɛn ë mony dït ë. Ku kë cï rɔt looi thïn yadë, wei amu yɔl, na nɔŋ käk röt thii kɔɔr keek, ke wei jam dhia yïn kën ku puɔl. Awek man ë col ŋɛc bäden ke rou, käk maktam kɔc dïït ku jɔl aa kakuɔn. Aya lueel yen, kë bɛ̈n wek jäl dhiac aa cök, ee kë cie wɔk bäny kan piny në ëköölë. Kë bɛ̈n lɔ thïn wek paanda Pathuyith, ee kë cï maktam ë looi, taban acïn ka juëc kuɔn tɔ. Acä piŋ wën man adë ke yen lon ë maktam ë, ee bï kɔc tuöm thook, mïthëkɔc kuɔn tɔ aɣeer, kɔc tɔ Juba, ku jɔl aa bäny ke baai ceŋ baai cä ke tïŋ kuc ceŋ alɛ̈th thïn, yen ke londa. So kënë ayuk lueel ke ya achievement. Wɔk wai mat wan bäny ke baai, ku information bɛ̈n në Juba agut bï la guɔ̈r America, ayuku pass, cït të kɔɔr ye thïn. So kënë aa achievement. Wɔ ya mɛt ayuk looi achievement ka cɛn kë lɔ thïn. Ë ya dɛ̈t ayuk looi, wɔ ye kɔ̈k ë maktam, en acuk kɛ̈ɛ̈k röt. Cï man yen bäny ë gɛ̈ɛ̈u wɔ wärkë, ku bäny ë tɔŋ bɛ̈i. Wɔ nɔŋ bäny ë yuïr, wɔ nɔŋ bäny ë röt thiik ë Madina, ku bɛ̈ny bɛ̈ɛ̈i ke aa kɔc kɛ̈ɛ̈k röt, ku jɔl aa kɔc dït röt. Na nɔŋ raan nɔŋ ananden cï looi, ke yen kë wɔ ye community leadership Bor tënë, ke raan ku le ye mai, ke ka yuku wɛ̈ɛ̈r bei, ayuku looi kënë, ku acïn raan cï mai, can Pathuyith acie dac mai, aa kɔc ŋic kan. Dɛ yadë yuku looi, anɔŋ kë thiin cï bɛ̈n, kë cï yen wɔɔk mïth ke Juba, can kɔ̈k ke Juba, kë wën ya luel gɔl bɔ̈ Lual Mayen, agut bï lɔ, ala gut. Kɔ̈k ke Juba ke ka lui ë ke juëc ëtï. Ku alë ba lueel wɔ kɔc Bor, ɛn ka lui, ɣɔn kɔ̈k kɔ̈k ke ŋuan wɔ ë dhïc abac wɔ lii. So, na nɔŋ kë cï miɔ̈c kɔ̈k bɛ̈ɛ̈i në Juba, ke ka ke tiit nyin röt, ë ka yuk ke nyiɛɛn looi, ë one of the achievement kënë. So, kë bɛ lɔ thïn, ke yen kärɛckër, we Pathuyith, ku we kɔc ciɛɛn ke nhiäk ke dhoŋuan, acuk gam ke we maktam tɔ̈ Bor, man adë ke yen bɛ̈ny cï muk run ke 17, ku ka ye kɔc jäl thïn, ku Pathuyith acï rɔt ë lëu ku mat, acuk kan piny në ye köölë. Tɛ̈ Nhialic pïïr. Ku alë ba jam on behalf of this office, ke we ye Pathuyith. Ɣɔn kuɛny Marum Ajaŋ Mac acïn ë luel ɛn kɔɔr baai. So, kënë akɔɔr bï ya very clear. Can yïn raan yïn cï piandu nyic, man ka cän wën nïïm tën acä nyic lan pial ɛn kɔ̈u cän anɔŋ kɔ̈u duɔ̈n. But ë raan tɔ̈ akɔ̈u ka nyic piɛndiɛ. So, ke ɛn ë raan tɔ̈ në nyin Deŋ Akuën Kuuric, an ë jam, wek, we Pathuyith, wek abï raan bï we tɛ̈m wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u, cï man ë mïth ke Yithriɛl ɣɔn, wek abï nyuɔ̈th. Raan bï baai la duk, bï ka piɛth bï ya lɔi, cï man en yï thɔn, thɔn wuɔŋ man acïn ë jam lë, ɛn thɔn, en aca ye tïŋ ë thɔn nɔŋ yom, ku anɔŋ cin piɛth, ku abï ya bïth dɛɛu. Cïn ë thɔn ë thɔn kënë, cïn ë thɔn ë päl nhial. So aya luel wek abï raan bï we muk, wek abï thɔn. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kërɛckër ë handing over. Wɔ, ku wɔ ye kɔc tɔ̈ Bor, acïn wëu kuɔn tɔ̈. Ku Pathuyith bï rɛ̈ɛ̈r Bor tënë, agut ë Sultan Kuic. Acï riäŋ baai acï ke cä ŋɔ̈ŋ. Cïn nyïïr bɛ̈n ke thiaak, nyïïr aa kɛ̈r ke miic. Nyïïr aa lɔ Maŋgalak, ku Cirkaat, ku Goliath. Acïn nyan bɛ tɔ̈ ke mec ë piilic ëtï. So, wɔ cïn käŋ, wën thiin dɛn ë tɔ̈ kenë ɣɛn ë maktabic. Ee wën bɔ̈ cök ë Juba, ku wën bɔ̈ cök aa ɣeer, aake ye maliön ke 3 ku jënë ke 2. Ku wëukë anɔŋ thabab bï keek, but na ye wäär bɔ̈ Pathuyith, ke ka cak gam akutnhom ë Daniel Magɔn Deŋ, ben kërë Pathuyith looi. So ke wëukë, kek aa wëu ke tɔ̈ kenë ɣɛn. An bï kɔ̈ɔ̈c në wɛ̈ɛ̈r akërë jam lë, gɔl në ye köölë, gɔl Bor agut bï la guɔ̈r Juba, wɔ cï ke nyool kɔ̈l ëna. Wek abï na kuɔn, wek Pathuyith, aba jäl tïŋ bä ke ciɛk ŋa kɔ̈u, wek cä ke leec. Ayï Maguaŋ, kën ayï lɔ luel baai ëbɛ̈n ë nyuɔɔc. Ku jël abɛ̈ny kuany awɔk akën ke nyuɔɔc. Wɔ bï raan bï kuany awɔk ja nyuɔɔc alë. Manë Daniel wɔ cï bäny thɔn. Cï bɛ̈ny ku jar bï bɛ̈ny bï döör. Kë ba lueel ke, panɛn atɔ̈, ku panɛn atɔ̈ ke yï rou të nyiëë yen. Na ba ye jal a diäk, aba ye jal a ŋuan, ala ka bï jal a këduɔn. Ana panɛn ke cï nyuc wäär Juba. Luel ka malɛn ba thuëëth en mat Bor. Wɔ wɔ röt them, nɔn diɛɛr kɔn buk ker ke rou. Kɔc ka tɔ̈ abɛ̈n tënë raan kïn bɛ̈n ke yic acïn kur kueer, yen ke döŋ roor. Ku ana panɛn kuɔn ke musicians kuɔn ke Pathuyith wun thɛɛr ë ket. Paan Bor tënë wun aŋ leadership duɔn, ke bɛ̈ny panɛn Bor, aya luel dɔm muksulia, ku ba panɛn ku ba kek juiir. Kan anɛn purtha yuk gam alë ke panan bï a bɛ̈n. Lakin ë nyin ëmën thiɔ̈kë, ke ka ke panɛn ke cï diɛɛr ker waar ë rin ke Pathuyith. Taban an, yïn nu dom cam wën, ku jɛ Pathuyith anhiaar. Baran an, yïn lɔ studio, ku luel ka la ker ë function ë looi tï. Ë panɛn ka bä ke kɔn cɔl tueŋ, na la raan tök baai, wala la kɔc rou baai ker ka, lakin wek ke diäk anyiɛɛi keek. Raan tueŋ, ë Gäräŋ dït. Ku diäär atɔ̈ tënë, Gäräŋ Kuɔl Gäräŋ, bär tueŋ. Raan rou, Adhɛŋ Athɔɔc. Ë jäl Pathuyith lec, Pathuyith lec wään, ku ke jɔt rɔt bɛ juɔt rɔt cɔl Adhɛŋ dït Athɔɔc. Mawun Col, na tɔ̈ tënë jɔt rɔt ku bär tueŋ. Raan ë diäŋden, ee Diŋ Pandɛk. Diŋ Pandɛk bär tueŋ. Mawun Col, yïn cï wɔ gɔ̈ɔ̈r të tɔ̈ yïn tɛ̈ɛ̈n. Mawun adhil bɛ Diŋ Athɔɔc abï jäl lɛ̈k wɔ alë. Kɔc ka ka kɔc ke rou, kɔc wäär wut diɛɛr ka Juba. Raan cä apology de gam nhiɛ, akën bɛ̈n. Fa yïn Panan, we naŋ 2 minutes. Ba sampling ë diɛɛr kuɔn ka kua cie diɛɛr bɛ̈n. Rin cuk ba la bä lɛ̈k wɔ bu deet, ku bu la wɔ la tueŋ program da. Ee yen, we wun Pathuyith, yïn we ca ke leec, ku kë ba kan gam fursa ba yiɛ̈n Diŋ Pandɛk acan tik yer ke thɔn bï Pathuyith yer ke yï ba yï naŋ thöl. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An ca muɔ̈th ëbɛ̈n kɔc dït ka akuma de baai dït ëbɛ̈n ku ye Pathuyith ë Bor. We ca ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cabab ëbɛ̈n ku jɔl aa diäär kedhie ku mïth, aca ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɛn ë ba daai ba jäl bɛ̈n paan ë cɔl Bor ëköölë. Nïn ë 91 ke jɔl rɛ̈ɛ̈r kɛn meth ku jal lɔ ba la dhiɔp ba la röök. Ɛn ke kë jäl Madiŋ tïŋ në ye kööl agut yï leer nök ke lɔ thël nɔ acïn të ya nyic. An, ee bɔ̈ ku kɛn aa piny pakic, ku thiik telepun rɔt. Man ɛn jal töŋ cath cï cɔɔr. Yen we ca ke leec, an, cie pan ɛn ë tɔ̈ kɛn ë pet, wën thɛɛr kɔc nïïm. Ku ɛn ë ket tëdiɛ̈n ë tɔ̈ an thïn ë Lumuli. An, pan ɛn ë diäär. Ku ka nhiaar ye kööl acan ba bï yï wan week në diɛɛr ciëën, ca ke ker ë ya man ë moc. So an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Bï cie yïn bï la tueŋ, anɔŋ dhiëëth Magɔn Deŋ tɔ̈ tɛ̈n yen ka ba tääu, ë gɔ̈r Magɔn Deŋ. Wek wunda Pathuyith, acï Pathuyith aker diɛɛr ke yiic, ë thuɔɔu anɔŋ ë leŋ, cï Pathuyith ker ya. So, acie naŋ ka dhal kɔc, ke Pathuyith acï dhëŋde, acie nyäk ku acie dhiɔp. So, kë ba lɛ̈k week man thiɔ̈kë, alec, bɛ̈ny cï lɔ piny cɔl Ayuën Dun Thɔn, acan yen ke bɛ̈ny jɔ yök piny nɔm ke rɔt kum ye tök, ku luel ka yï jɔt rɔl ë jiëc, ke yïn cï be lɔ bäny në Pathuyith. Ku cak a wɔ panɛn, wɔ kɔɔr bäny në Pathuyith, a wɔ röt jäl jɔ̈ɔ̈ny, ku luel ku wɔ bï jäl a panɛn, ku Pathuyith be la dek ku bäny. So, ë message da kënë. Këde rou ba lɛ̈k week. Din në ya lueel, diäär ku aa thon dït ke piath, acïn mony ë ya thɔn ke cie ŋur yen ë dït pen. So, purtha ca yen wɔɔk, ma wun ë col abï bɛ̈n, ku bï kë cïn Pathuyith lɛi nɔm bï jäl lueel. So din, can jäl lɔ maac të kënë diɛɛr yiic, yen ke ya, në ya jäl lueel, ku luɛl a diäär ku aa thon dït ke piath. Bɛ̈ny Deŋ ë Kon ë Guut kuany raan piɛth ku bï wun ŋɔ̈ɔ̈r, Bol ë Diŋ abï löŋ paany acan ë gathida. Bɛ̈ny Magɔn ë Deŋ man cï kuany ke raan wën bï yï thii Pathuyith looi, alɛɛc arëët acan ë lon dït la wai looi ë ke yï cɔl mɛ̈th ke bɛ̈n, mɛ̈th ke tɔ̈ Junub acï ke ca tɛ̈ɛ̈u ke cïn ë kënë yic. So lɛc ke Magɔt ku läŋ ke ye bï ka piɛth kɔ̈k aa looi. Ku yak them ya ba ya kuany acan bï kë cït kënë aa looi paŋ cït paŋ liit. Ku ka ca tïŋ ke ye cï reek, ku Pathuyith ayï gam Magɔt, Nhialic kenë yïn. So, shukran bɛ̈ny. Thank you. Fanana ku diäär, yïn cu leec. Mathiaŋ na, na cä bï wan ba duur wundɛ, të cï cɔk ka ke jɔ kɔ̈k paai, na bï thou bur cï mananya, arɛc bor wundɛ, Pathuyith wundɛ nhiɛɛr ba, wun cïn atëër ke wuɔr gök Mathiaŋ na, yïn cä bï wan ciëën. Ɛn nhiaar wunda cï jɔɔk alip, ɛn nhiaar wunda cï bɛ̈ny dïïŋ ë bul, ku nhial jëŋ kuei bäc baai luööi pek lɛi, agut bï jäl ke luut. Maŋadï yïn bä rɔ piɔ̈ɔ̈c piny, ku bä daai bä nyan nyic käŋ cï diöör Mathiaŋ yu, diöör anyadï cï yɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n ë ciëën. Ku anyic pïïr baai wuk ke moc lɔ piɔ̈u, ku ka man dhal bï nyande nyaat. Yen ka yen ke nyïïr piɔ̈ɔ̈c bïk ciɛɛŋ la nyuɔ̈th ë baai nɔm ku wärken nïïm. Ma wundiɛ̈ yïn bän acïn jɔt, ku bä diöör wun Mathiaŋ bä muɔ̈th ë cin buɔɔt. Diɔ̈n yï dhïŋ looi cï min ariɛɛr bï DJ. Maŋadï yïn bän apiɔ̈u bän piny ku bä daai bä nyan yï käŋ cï diöör Mathiaŋ yu. Anyadï cï yɔ̈ɔ̈c lueel ë nyï ciëën. Bä yï cï kuany nɔm cï mɛc lɔ piɔ̈u. Maŋadï yïn bän apiɔ̈u bän piny ku bä daai bä nyan yï käŋ cï diöör Mathiaŋ yu. Anyadï cï yɔ̈ɔ̈c lueel ë nyï ciëën. Bä yï cï kuany nɔm cï mɛc lɔ piɔ̈u. Maŋadï yïn bän apiɔ̈u bän piny ku bä daai bä nyan yï käŋ cï diöör. Anyadï cï yɔ̈ɔ̈c lueel ë nyï ciëën. Bä yï cï kuany nɔm cï mɛc lɔ piɔ̈u. Ku ka man dhal bï nyande nyaat. Yen ke yen ke nyïïr piɔ̈ɔ̈c bï ciɛɛŋ la nyuɔ̈th ë baai. Yen man dhal bï nyande nyaat. Yen ke yen ke nyïïr piɔ̈ɔ̈c bï ciɛɛŋ la nyuɔ̈th ë baai. Na lɔ ku jam ë ke raan bä cɔɔl, ë Maulana Bol Diŋ Bul. Yen ka wɔ bï ŋaar the session len wɔ thïn yic. Yöŋ buk looi next, yen ka bï lɛ̈k wɔɔk. Maulana, come in front. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë lueel raan ë rin ke lueel cïn ke ca lueel, ani cɔl Bol Diŋ Bul, ke ka rin cä. An tɔ̈ en ë wan kɔc ke yïthï, kɛn ë secretary. So secretariat yen ka tɛ̈ wɔ thïn. Ee yen we baai, wɔ cï röth gaam buk käk baai buk keek lueel, ku ka piɛth buk la diu, ku buk session yen be wɔ bɛ̈n thïn ëmanë, yen buk looi. Ee yen, wɔ bï la tueŋ, program yen be wɔ la thïn ëmɛɛn, aye kek käk nhiar yuk keek lueel, anaŋ ka buk keek lueel, ke yï käk baai buk keek jany nyïn acie keek ëbɛ̈n. Apath arëët. Buk keek jany nyïn määth. Ke yen tɔ̈ ënë, wɔ kɔc nyuc ënë kë, Wɔ ka ye General Assembly Pathuyith. Acä piŋ nhial nɔŋ wän mäthkuɔn cï bɛ̈n, ɣön cie kek bɛ̈n thïn, abɛ̈n ke ye delegate. So, diaspora is fully represented. Naŋ raan cï bɛ̈n Canada, naŋ kɔc tɔ̈, raan cï bɛ̈n US, ku naŋ raan cï bɛ̈n Australia. Ku jɔl a wɔ kɔc tɔ̈ Junub ënë, wɔ cï bɛ̈n. I think a second time, bï Pathuyith bï yenɔm ba mar, ku bï naŋ ka lueel keek ke baai ka bäny. Adhil aa run ke nhiaŋ, cï atɛ̈ŋ kek lueel run ke 17, wɔ cï ciɛ̈n të cie wɔ ba nyuc thïn, ku berku kek kakë lueel. Ee yen piath, na cï General Assembly cï bɛ̈n, ke nɔŋ ka wën ë lui cut across, aye ŋɛk lɔ ku lueel keek ë committee de, ku lueel ŋɛk keek ë committee de, ku lueel raan keek ë committee de, ku tɛk, akën Pathuyith akën ke kɔn bɛ̈ɛ̈i nhial, ke ke bï keek lueel. Kë yen ye ke yen buk lueel, cän ba ya open nɔŋ week. Resettlement yen yï cɔl ɣäm baai. Piɛŋ ɛn, naŋ kɔc jam. Ɣäm baai, ee kë dïït tɔ̈. Ye kɔc ka yïk lueel, ye lueel Kakuma, ye lueel Juba, ye lueel Bor. Ku ka naŋ kɔ̈k cath kenë yen, component cath kenë yen. Ye ke woi, aa ka wën tɔ̈ ɣäm baai cök. Nyunydan athiɛk arëët. But kë cïn ë cï thiɛk arëët, na wɔ jɔl nyuc Mathiaŋ wulë, ke të ye kë thiɛk arëët. Nyuny ɣɔn nyuc wɔ 2007 ë Mathiaŋ, ee thiɛk arëët because wɔ ke rɛ̈ɛ̈r paanda. But ëmanë, wɔ cï nyuc ke wɔ cï ben rëër paanda. Ayen raan ëbɛ̈n Pathuyith, ee jam, buk ba mat baai na, buk lɔ baai na, ee question ye kɔc ayïk thiëëc, ku ka ye kɔc ayïk lueel, either tɔ̈ku aa ciëkic, ka tɔ̈ku tënë, ke yen kek dïït yuku lueel arëët raan adäk yen, ë të cieŋku we, acïn ye të be wɔ tɔ̈ thïn, wɔ nɔŋ paanda, ku baai, anaŋ ka juëc cï kɔc cuɔu roor thïn, naŋ insecurity, naŋ ë jaboor, naŋ ë cï baai cï thiäi, kɔc acï ben rëër tëtök, naŋ kɔc cie keek jɔr. Ku ajɔl ë naŋ cï cɔk, cï kɔc cï keek yök, ana lɔ rëëti, ke yï yak thaŋda cï rap acï keek cɔl lok. So kënë atɔ̈, ke ye kë dïït tɔ̈ raan ëbɛ̈n nɔm. Ayen kɔc ka jam, ladhim bï kɔc dhiɛl lɔ baai, ladhim bï kɔc dhiɛl lɔ baai. Ëman cie wɔ General Assembly Pathuyith cie wɔ yen yöök, ayuku lueel kënë ke wei Pathuyith, piɛth be we nyuc piny, ku bäk ë practical solution, ë ɣämden ë ɣap, bä bɛ̈i nhial. Kë yen piath buk lueel ke wɔ kën bɛ̈ny kën ku kuany, acie bɛ̈ny yen bï wɔɔk lɛ̈k yen buk lueel. Ai wɔ ka ye jam ku lueel ku kë buk lueel ke. So, acï bï ya wɔ jiɛl bɛ̈ny ke bï yök ku lueel bäkë, kë kaar ba la looi ke kë. Ayuku lueel këdan kɔɔr ku buk looi ke wɔ ye Pathuyith. Ee kë yïn lë. Na bɔ̈ bɛ̈ny thïn alë, ke ka be bɛ̈ny abï nyiic. This is what we want. Ee këda, acie këden le bɛ̈i. Ku piɛth en yadë, na cuk yen ë lueel, ke luel ku bï wɔ we abaai, wala wɔ bï lui resettle, tëde yuku woi, because Abor ë wɔ cou, të wɔ cou, ke ye wɔ bï ye lueel ke wɔ ye Pathuyith. So ya lueel, akutnɔm dïït danë, adɛk acï jäl, ke ye bɛ̈ny yen buk lueel ka buk kuany, ku cin de Pathuyith ben kɔc cieŋ, buk mar thïn. Ku na le bäny le yen kuany, ke ka yuku lueel, anaŋ concern ke Pathuyith ke nhiɛk ke yuk kek lueel ke. Acï bï ya bɛ̈ny yetök, yen kek cɔk wɔɔk nyuc ënë, wɔ dhil naŋ ka yuk kek lueel, buk kek looi. Ku ke ya ne lueel, aka naŋ ka buk kek looi. Acie bɛ̈ny yen bï kek dictate, të nɔŋ wɔ ke ye jäl lueel bär looi, ku ke yï cɔl kënë. So wɛ̈tdu yïn Maulana Kuɔt, akääc tëde. Bäny atɔ̈ ke bï bɛ̈n, kɔc abï kuany bɛ̈ny, ku ke yuk lueel ë kënë. Ke ye kënë Pathuyith, ke Pathuyith alë bï naŋ ë resolution dɛn, ke wën yen yïk lueel, buk looi, ku të bï wɔ paanda ciɛŋ thïn, because yen ke concern, aɣet en abɔ̈ bɛ̈ny, ke tɛk yen ke bï dhiɛl luɔny thok. Rin ke Bɛ̈nydït. Lon ë wɔ thïn man ë lon ë cuk lueel yen ë karkä. Lon aban bɛ̈ny aba cɔɔl, chairman organizing committee, yen ka wɔ bɛ̈n, ku wɔ bï ŋaar ajuɛɛr piny bäny yic. Bɛ̈ny bär. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn cï bɛ lɔ dhuk. We cak leec we wunda. Kë kun wɔ liu tënë, ë kuny bäny. Kɔɔr bï kɔn a clear tënɔŋ week, ë kuny bäny. Kuny bäny kë rɔt looi tënë nɔŋ thɛn ke rou. Ën acï ke jäl kuany man wäär cïn e kuany. Ë ka ye ke bï waan, ku jɔl ke ya lɔ gɔ̈p yiic. Yöŋ cïn ke kënë looi, yöŋ cïn ke kënë looi. Ku aya taak ke bï looi ëlë, ku ka bï looi ëlë. Ë tïŋ lɔ jam yïn nɔm, lɔ jam yï tök. Kënë në ke wɔ kënë bɛ̈ny nhial, ku ciëëtic, të le wɔ nyuc, ke wɔ ye group. Acan ë cïn ŋɛɛr rɔt bɛ a jɔt ku jɔl kɔc teer. Ë bä ke guiir yï woi, yöŋ na dɛ̈ ke cït ke bï looi. Ee kënë acï rac, akɛ̈n kërɛɛc, ku akɛ̈n ke gam. Man kën wek rɛɛc ku akɛ̈n ke gam, yen ka bï bɛ̈n ciëën. Ku wɔɔk, wɔ bï lɔ process ë kuny bäny yic. Kuny bäny acan bï kɔc lɔ thïn, ke kɔc aa jam röt. 30 në yen wɔ ke waan ciëën. Ee kënë kuny bäny adäk acï looi, ke cïn wɛ̈ɛ̈r tueŋ, wala wɛ̈ɛ̈r rou, wala wɛ̈ɛ̈r diäk, ke kën bï lueel. So, yen kë bï rɔt looi, wɔɔk program, nhiɛɛr jam rɛ̈m baai, abuk jäl tääu kuny bäny cök, ke cïn bäny jäl kuany. Ku kɔc bï jam ënë, ke ka buk ke puɔ̈l bï jam, ku lokku kuny bäny yic. Ku na cuk thök kuny bäny, ke program ka lëmia, abï kɔc cï lui ke nɛn, abï dhiac ke jöl ke week, yöŋ buk bï looi alë miäkduur. But ee nhiaar kun nhiaar, ba kɔn jam thïn acan, wɛ̈t ka ɣer atɔ̈ biic tënë. Ku anɔŋ töŋ ba nyuɔ̈th nyin week. Ee thual cï thiëëc ɛn wäär, ë kek kedhie. Dɛ̈t anɔŋ ka juëc cuk kek aa looi, kek ka ke ɣɛm baai, ka ke cieŋ baai. Wɔ cïn rɛt, kë cä looi, kë kɛ̈n kë looi, accountability. Ee kënë we wɛ̈ɛ̈tkë, wɔ nɔŋ ideas kɔ̈k, lëu ke buk ke looi, lëu bï we kony. But wɔ cï a riɔ̈c. Piɛth bï a naŋ a clear program, yöŋ kɔɔr bï looi. Ku buk ya nyic ënɔŋ kɔ̈k lëu ku be wɔ ke we kuɔny në wathii de mɛ̈ɛ̈th kɔ̈k. Ku ideas ka tɔ̈ kën wek piny tënë. So ake kɔɔr ke buk ke lööm në ke in form of a resolution. But abuk ke dhiac ke yöu kek. Aku cï tënë Manyar, wɔ bï lɔ tueŋ, wɔ në kɔc tök bï jam, lokku në kuny bäny yic. So acuk gam. Thank you. Yen ee wɛ̈t duɔ̈n ke bï bɛ̈ny bï confirm, adäk wɛ̈t yak lueel ke we General Assembly, Sabitu, akääc. Wo kɔn lɔ thïn cït cïn wei luɛl thïn. But before that, ke preparation lɔ ke looi keek, ke wɔ bï chances ke rou diäk abuk gam. Në jiɛɛmë, ke Pathuyith atɔ̈ ke naŋ bäny ke yadë baŋ diäär. Kɔc ka abuk ke yen nyin tök. Ke diäär ke Pathuyith overall. Na nɛŋ bɛ̈ny tök cï rɔt juiir, we yï wërou we kɔc Bor wën kɔc Juba, ke raan tök abuk yen that chance now, ku bï jam. Na nɛŋ chance lɔ tök, ya bɛ yen raan thaŋ thɛɛk alë. Ku man thiɔ̈k ke raan tök ke ka buk yen chance. Chance aba yen bɛ̈ny Bor. Bɛ̈ny diäär Bor, ku ca rɔt juiir, ke yïn ka kaar ba bɛ̈n. Yïn aŋiɛn. Ë cï kɔɔr ba bï jam tëdiɛn ban jam thïn kaar abï wek ɣɛn baai. Na yï kɔc tïŋ riŋden, cï raan ë ŋäny bei raan thok aber thuaak ye ke wɔ bï dëër. Cän ke dhiac ke rou ka wɔ ka cï dhïŋ kï ke keth wär ë math, ë kɔc cï dhöth bï. Alɔ bï köl wäär ya baai alëk aa. Të diäk ke yep, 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 ku puɔt kɔc ke dhïc kɔn röör tɔ kɔc cï ke madï. Wän a run ke rou wɔ wɔ kɔc dhël baai, manë, kë tɔ̈ wɔ nhïïm wɔ kɔc diäŋ tɔ̈ Mathiaŋ. Ee ku buk bɛ ŋɛn të bï wɔ röt cuɔr thïn ënë. Wɔ cï macam ai ke nɔ̈k Pabial, wɔ jäl lueel abaai aɣap ke wɔ cï kɔ̈r bei. Ër ke kë kaar ban jam thïn. Ku na ye kër bäny, yen ë lueel, abï jäl kɔn kuany ë kɔc nyic yiic, aye kuany ë bäny, ku le lur wënde ku dhuk nɔŋ raan ë kuany ë kɔc cie bï lɔ ɣɛɛric. Yen ë diäär jäl cɔl ëdë. Na raan jam buk ya kɔc, tɔ̈ ke ke mïth ënë man aa ka cï bï tɛɛm wë bäny. Yen kek ka cï woc kɔ̈u wei tïï bɛ̈n kenë Paŋka ku Kakuei. Ye ke bï bɛ ya bäny ke run bɔ̈ wɔ jam käu. Yöŋ cïn kek miɛt nïïm të ɣëët tï agom ë rɛɛcde la nɔ̈k ku kuany thɔ̈nde. Kë ber bɛ lur ɣön ë ŋa? Kɔc kï cä run nïïm aca mɛt ŋën guɔ̈p yïn lɛ̈k ë ŋuɛ̈ŋdɛn ë yïn cï jɔɔk yök. Ye yen yen ë wakɔ̈ɔ̈r, ë ka cï mama, cï jiëp cïn ë kɔc cie kër baba bɛ ye puun, ye ke ye ka bï kuany panë mu. Go ɣɛn cï jam ë bäny, jäl ke kuany na bï dï ka bï wala yök bï kuan cï thök rin ke bɛ̈ny. Mabruk. Yen wɔ la wɔ tɛk nyin, go ŋɛɛr awël wël këthiinde. Në man thiɔ̈kë, ke kɔc wɔ jam, në lɛ̈r wɔ bɛ̈ny aya kɔc ŋuan. But bɛ̈ny kuanyku bɛ̈ny kɔc ŋuan. So kɔc ŋuan kuɔn muwazifin ai suspects ëbɛ̈n. Aku wɔ ke raan bɛ̈ny. Kën ayï makarapon ka ŋic bï lui campaign, cie wɔ lueel yïn raan ŋuan bär. Ke tɛ̈t aŋic bï lui campaign ku wɛɛr kɔc kakë. Kek abuk nyɔm, kɔc buk ke miɔɔc, aa kɔc cïn alanhden kɔɔr käŋ manë. Ke salatin kuɔ, kek abï jam. Salatin bä ke miɔɔc aa salatin ke diäk. Kek abï jam kɔ̈k ë sultan nïïm. Sultan ke abï raan cɔl Sultan Mayɔm. Mayɔm Nyaŋ, yen ka bï ke kɔn jam. Na cï thök, ke Matiɔm Ajiëth abɔ̈. Na cï thök, ke ka yiël bɛ̈ny Kuɔl Akuei, ka tɛ̈ɛ̈u wɛ̈tde, ku bï lɔ. So, we salatin, yakë cɔl wo bɛ̈n waya, Sultan Mayɔm dït, yïn ka wo bɛ̈n. Paan nhial aca bɛ leec. Ku nɔm de Pathuyith, na ŋic wur ciɛ, ku ɣɛn ŋäth ciɛ dït anɔm, kɔc rem kënë ɣɛn, kɔc bä cök, ku wɛ̈t ciɛ, we cä ke mɔ̈ɔ̈th në rin wun wä ku jɔŋdït lajik. Ɣɛn cï mär ciɛ, ku diäär ciɛ. Ku diäär ke wɛ̈t ciɛ, ku nyiɛɛr ke ciɛ, ku nyïïr ciɛ, we cä ke mɔ̈ɔ̈th në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Araan jam ɛn cɔl Mayɔm Nyaŋ Anyaŋ. Kë bä lueel, man cɔl ɛn, akuɔ̈c ye ŋö bï lueel? Ka ŋa ke ye rou, ku ben ke jam thïn? Ke number one ë bäny. Yen ke bï kɔn lueel ye ŋa bï a bɛ̈ny. Këde rou, na cï wek thok ënë, ka luel ke piɛth, ka dhal bä thïïr, bï ke ɣööc luɔ̈t. Apiɛth man jiël acɔl ye ŋö bï lueel. Bɛ̈ny akën kuany, ago ya lueel abɛ̈ny. Ai man cïn bɛ̈n, kën kuec bä thïïr wulë. Tiɛŋ de baai akënë lieu thok, ë lueel ënɛn an, adäk ke kën abï yök ë kääc, ku bï wɔ bï jal jam thïn, ke bäny cï lɔ. Apiɛth raan ye thiaan, ye ŋadɛ bï lëu baai, ma bï lëu en kën wɔ, ye gɛl ŋö, acïn kë lueel, yen bɛ̈ny. Kë bɛ̈n ë Juba ke kɔc dït kɔn cï piööc, jɔl aa kɔc kɔn ke lejna, jɔl aa Pathuyith në communities ke këde nɔm bäny ke röt thii, jɔl aa bäny ke diäär, jɔl aa bäny ke nyiir, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke bɛ̈ny. Kë luɛɛl, kë bä kaŋ lueel, alë bä rin cä kaŋ lueel, an, rin cɔl Matiɔm Ajiëŋ Kuac. An, mony Pathuyith. Kë tueŋ, ke yï wut Pathuyith yïn cä ŋɔ̈ɔ̈th, yïn cä leec arëët. Ee yen, ka ke cɔk wɔ nyuc ënë, kë kɔn abï tueŋ, aluel ye kueny bäny. Kë rou ai ka ye luel, ka nuan kɔc, ka nuan wuɔɔk. Ka nɔn wok aa wok kɔc cïn baai, wok anɔŋ ka nɔn wok cän baai cï cïn. Wok abï ke lueel, ayeku ŋic, na looi keek, ke nɔŋ kë le bï kuɔny baai, wok abï ke lueel, akɔn cïn wok. An, cä jam ëlë, miɛt ka bï ke lueel aake duɔ̈c ciëën, ku kë cï lueel abï bɛ̈ɛ̈i nhial, ee kueny ë bɛ̈ny ku kuany. An, cä jam ëlë, në weyiic, ke we mïth kɔn Pathuyith cï piööc tɔ̈ ke we bäny ya ciɛɛr. Wäär tɔ̈ ke röt kiin ë ɣärkaic, kɔc juëc kuɔn Pathuyith ë jiɛɛc cï man tɔ̈ wek ënë, kɔc juëc aake ke dac piŋ rin këpiɛth yï raan ye looi ë ɣärkaic. Ku në ye kööl ɣɛn jam ëlë, yïn raan bï bɛ̈ɛ̈i nhial alë, wɔ kɔɔr bä naŋ këpiɛth bä luöi Pathuyith bï paan Bor nyiic, ku acï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Ee ye kɔc kuɔ wek ke cak muɔ̈ɔ̈th wën, ɣɛn ë thiac aruëër. Ɣɛn raan jam tënë an, ke Kuɔl Akuëër, an, ee kën aril lueel wën, ku an, ee cï lueel rin wën ë raan yen ë muk microphone. We mïth cï bɛ̈n piny aɣeer, ŋɛ̈r ë Madït keek, cï kën ë cï lueel. We cak loor, we paandɛn cï mïth ëbɛ̈n, piɛth bï Nhialic wook bɛ cä mɛ̈r cï man mɛ̈r wook, ku wook guum ë, ku wɔ ye kɔ̈k Pathuyith, we töŋ kadhiekiic. We kɔc kuɔ, kun wäär yen mɛ̈r wook amaar wäär ë diu rut, ee bï kan gääu gääu cït kënë. An, jam ku luɛɛl aa bɛ̈nyduɔ̈n, ee kë cï bä jɔɔk yïn raan lueel, ke kɔc de wɔ diir ë tï, ë wɔ diir ë tï, yöŋ cï rɔt looi thïn. An, jam ëlë, na ye ka ben ke baai rau, ku ye raan bï baai cä ɣäp, ku lɔn week ke we mïth Pathuyith. Kënë rɔ̈ɔ̈k aye lueel ku acä ye piŋ apiɛth. Ku rɔ̈ɔ̈k, yen ke ɣɛm ë baai. Na ye keek ka kaar ë keek, ka rï jam ku luɛɛl aa baai ku bï ɣau, ke raan bï kënë rɔ̈ɔ̈k ë lëu, ke raan ë yen ayuk nyiic ke ye bɛ̈ny. Ka ke Pathuyith nɔn en, abuk ke jäl kuɛl bɛ̈ny alë. Nɔn kän tɔ̈ tooc ku ka tɔ̈ nou, abuk ke jäl kuɛl bɛ̈ny. Ku na ye raan jam bï baai ɣau, ke kënë rɔ̈ɔ̈k, ke kënë rɔ̈ɔ̈k. An, jam luɛl wɔ mïth ke Amerika, ma cä mac kuɔn ke lɔ loor wɔ ke, loor wek ke wɔ aa riääk. Yen ke bï man thɔ̈n wek, wek ë cï wɔ loor apiɛth ë kɔlɔn, ku ma cä mac kuɔn ke aa riääk. An, jam ku luɛl abär ke thok laar, dhiac ke we loor wɔ, ɣɛm ë baai akën guɔ lɔ, ke bï nïn looi ke dhetem ku cuk rɛ̈t. Ee yen, bɛ̈ny IEC, Magɔn Deŋ Magɔt, ca muɔ̈ɔ̈th. Bäny kuɔn cï Pathuyith ŋɔ̈ɔ̈r në ke ruɔ̈n ke bɛ̈n kedhie, nɔŋ ayïndun thɔn, man cï tɔ̈ në nyin de wänmäthda, Jɔrɔl Akuën Deŋ Akuëi, wäär cï jäl, ku cï bɛ̈ny Ayuën, cï kɔc lɔ bɛ̈ɛ̈i agut en cï thaa, ca muɔ̈ɔ̈th, bɛ̈ny Atɛ̈ŋ Deŋ Cau, man cï tɔ̈ në piny de kɔc Boric, në ke ke nïn ke, liu bɛ̈ny Deŋ Akuëi, cï lɔ tëde luɔi, ca muɔ̈ɔ̈th. Thöny de kɔc ke Nhialic, thöny de diäär, thöny de youth, Pathuyith intellectual, jɔl a delegate cï bɛ̈n piny de aɣeer ke mïth ke Pathuyith, cï bɛ̈n në ajuɛɛr de kɔc në ëköölë, ku ka juëc bï Pathuyith bï kek lueel. We cak keek muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Ee yen, ajuɛɛr alɔŋ loi rɔt ëtɛ̈ɛ̈n ke yï jam tɔ̈u wa thook, so man wek kɔc camera wek bï jäl position duɔ̈n ba jäl ke jäl ke lom. Yen, kë bï wɔ kënë wek kɔc kuɔ, or kë bï rɛn kën lɔ thïn ke rin cië, ɛn awok wek kɔc media, ɛn cɔl John Bol Anyin Yai, ke ka rin cië, ka ɛn mɛnh Pathuyith ënë. Kë bï wɔk, aake kan ë cï kek lueel, ënɔŋ juëër ben baai, ben yen juëër, ku këdït cä lɔ ke nïïm tueŋ, ë ben ke ake ben ke jäl alɛ̈k kek, cän raan ë kɔn tɔ̈ ku jël kɔm miɔɔc na läk. Ke raan yen ë kɔɔr ku wëi yen en raan bï Pathuyith ŋɔ̈ɔ̈r ë kek wën ke yiic. Ku bï ke ka juëc ë cï jäl lueel, bï jäl ya lam, yen bï jäl tieŋ, ben jäl a tueŋ. Ku ke kë cɔɔi ku kɔɔr kɔc, yen ke ye akutnɔm cï juiir, yen ke ye luɔi. Akutnɔm kë cï akutnɔm cï juiir, kë cï looi, aa kë cï jam. Bï election bï a miäk, aca piŋ ë cï bɛ̈ny, acï bï waar can kë ku kɔɔr kɔc man thiɔ̈ɔ̈kë, ke bï kɔn ŋïn ye ŋa bï ya bɛ̈nyde, në ke thɛɛr bï bɛ̈n kë bï ke ŋɔ̈ɔ̈r. Ke na buk lɔ në kënë, ke wek kɔc kuɔ kë bä kɔn kueen, aa ka thii ye kë cɔl ë lööŋ. Na ca cak a raan ë löŋ, ke ke löŋ cï juiir, so ka tɔ̈ ke kë cï juiir, ke ka bä ke kueen. Të le raan ë cɔl bɛ̈ny, të le ye ŋëm, can raan ë cɔl bɛ̈ny, të lɔ yen, ke ke nɔŋ të yen ye ŋëm thïn. Aye lueel raan buk lɔ ye raan yïn ë, ku raan buk lɔ ye raan yïn ë. Ke ka ke aye ke lɛ̈k kɔc, ka na jɔl lɔ ca lɛ yï raan bï lɔc, ke nyic yöŋ bï lɔc. Kë cï löŋ de Pathuyith yen ë tɔ̈ në maktab yic, kë cï lueel, në löny de kɔc, të ben kɔc bɛ̈n, në thööc yic, kë tueŋ cï lueel yen ë number one, alueel ladhim bï raan të dhil lɔi në Pathuyith, bï aa raan riëëu. Bï aa raan riëëu në ka juëc yen kɔc yɔ̈ɔ̈k ëbɛ̈n, riëëu në ka ye kek looi, riëëu në kɔc kɔ̈k cen, riëëu në cäŋ de. Ye ka ke Pathuyith, ye Pathuyith ke looi, ye ke riɔ̈u, ye ke theek. Ë raanë, aye lueel ke raan kɔɔr bäny de Pathuyith, ke cie gɔ̈ɔ̈r thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Dɛ cï löŋ cï gɔ̈ɔ̈r, ye löŋ lueel ku lueel, youth, ë thok thök 45. Manu kɔc dït aa jäl gɔl 45 le tueŋ. Agut en anɔŋ raan thiin ë cï kuany, cï tääu thïn, ke ka ca piŋ wën cïn bɛ̈ny atɛ̈ɛ̈n, cïn ë lueel ku lueel ɣɛn ë löŋ në youth yic, ku lueel bä ye wɔ kuɔny. Ka wäär kë, raan nɔŋ run ke 45 le tueŋ, man raan ë raan cï youth acï waan, yen ka lëu Pathuyith ëbɛ̈n, yen ka lëu bï yen muk. Kë cï këdë cï lueel. Ku na nɔŋ raan dhiɛc ke kɔɔr can bï luui, bï dhiɛc ke kony kɔc, ke ka cïn kë lëu bï ye gël, cï man wäär cïn atɛ̈ɛ̈n, cïn kɔc kuɔny, ke dhiɛc ke nɔŋ run ke 44. Këde diäk, aluel raan bï dhil kuany, abï dhil raan sound minded person. Sound minded person ee raan wën cï nɔm riɔ̈ɔ̈k. Aluel ladhim bï dhil raan cïn kë cie riëëu nɔm, raan cie jɔl nɔm ë thoŋde. Can kë cɔl bɛ̈ny, ku ye raan ye jɔl nɔm, ku ŋic la jɔl nɔm, ka lëu baai gɛɛr të geer en ë thïn. So ye luŋ aye luŋ la ladhim raan bï bɛ̈i, abï dhil raan sound minded person. Namba de ŋuan, aluel ladhim dhil a resident within South Sudan. So we wën ë kuɔl ye bɔ̈ we delegate, yen luŋ, wek cï wek cɔl bɛ̈ny, ba luel ba bɛ̈ny në ɣän kuɔn, tɔ̈ wek ë thïn. But aye luŋ cï gɔ̈ɔ̈r aye luel ladhim dhil a raan rɛ̈ɛ̈r baai, raan tɔ̈ baai yen pan ë Juba Sudan, ke mony Pathuyith, ka ye nyan Pathuyith, ka ye tiŋ Pathuyith, bï Pathuyith bï lɔc ëlä. Number five, aluel ladhim dhil a person of high moral and true integrity. Ka cït käŋ ë cï röt kɔn lueel, ladhim dhil a raan cïn këdïït yen ye jäŋ guɔ̈p, cïn ka rɛɛc ke ye jäŋ guɔ̈p, ya raan nɔŋ moral piɛth. Cïn ka yen ke jäŋ guɔ̈p, can yen cï bɛ̈ny, ë ya raan acaŋ, can yen ke ya wec nyuɔɔth, ke wek ke kɔ̈kkë. So aluel ladhim dhil a raan yïn jam. Number six, aluel, piny ë ya piny cïn kɔc cï cin ajiɛɛk piny, acïn kɔc agäk. Acie na raan cie gät. Cïn kë lëu bï looi, lakin na le mat kenë kɔc kɔ̈k ë gät ë ɣän kɔ̈k, ke ka lëu bï lɔ a mïcïla ënɔŋ en. So yen ka cïn löŋ Pathuyith a jam ku lueel ë, lazim ya raan nɔŋ ke käk de cuk lueel ke, ku jäl bɛ juak kɔ̈u në galam. Jäl bɛ juak kɔ̈u në galam, jäl bɛ juak kɔ̈u në gaal. So raanë, a lueel yen ke raan na ril bï thïn yïn Pathuyith, bï muk, ke raan wën, nɔŋ kë ye gɔ̈ɔ̈r, ka nɔŋ kë ye gueel, të nɔŋ en ke la bɛ̈n ke thuk gueel. Ku ke kac lööm ke dhetem, cï kek bɛ̈ɛ̈i bï man adï keek, abuk kek caal yic, le wɔ nyuc caal ku wɔ ye baai, ku wɔ ye Pathuyith, të ben wɔ bɛ̈nyda, të ben wɔ ke nyooth, ke ka ke lööm ke kakë. Agut ɛn tënë, gabal kɛn cï lɔ can ba lɔ në step kɔ̈k yiic, kɛn bï ciëën aba cɔɔl, bɛ̈ny Magɔt Deŋ Magɔt aba cɔɔl, nɔŋ en, nɔŋ kë bï tääu ku ba jäl bɛ looi nɔŋ en. Ade nɛn kɔc cï gät ëmënë, ë 160. But bï kɔc jäl bɛ̈n ëdë, ban jäl bɛ̈n thïn, but akaar bï nɔŋ kë bï bɛ̈ny de election yen cï Pathuyith kuany, bï cuat ku ba jäl bɛ̈n. Tafadhal. Wek ca ke bɛ leec wek kɔckuɔ. Wɔ cï bɛ̈n ë tök, kë kaar kënë yen ke cï bɛ̈n. Kë buk looi, yen ke. Pathuyith ke kɔɔr bɛ̈ny. Na ye Pathuyith kɔɔr bɛ̈ny, ke kɔɔr bɛ̈ny ë kɔc ke yiic. Kɔɔr rɛ̈ɛ̈r ënɔŋ ku cï kɔc liu. Acuk lueel wäär ke cïn campaign. Ɛn ë cieŋ. Ala ba ye yɔ̈ɔ̈r kɔ̈u, cï lueel ke yïn acuk kuany, lueel ke ŋɛk acuk kuany, ke buk bär wek, wek baai, ë kurthi chair, en ka kueny wek, chairman. Ake buk ke kuany yiic, ee ye chairman, ku deputy chair, secretary general. Secretary General ku Deputy Chair aa dɔm ciëën. Ë chairman ë tök en ka buk kuany, ku wek aa be kuany, can acä gam. Kë buk looi tënë ë popular vote. Popular vote. Kɔc tɔ̈ në kedhie abï cuɛɛr. Abuk ke tek ë group ke dhïc. Group ke dhïc. Kɔc ke diäk abuk ya tääu group nɔm. Na raan tɔ̈ tueŋ, raan tɔ̈ cï, raan tɔ̈ ciëën. Raan tueŋ akuën, raan tɔ̈ cï akuën, raan ciëën akuën. Abuk ya luel group one, kɔc kedï cä ke kueen. Abï raan tueŋ lueel, ku lueel raan na kër confirm. Na wɛ̈ɛ̈c tënë abï raan tɔ̈ cï lueel ka nɔŋ different, ka buk cɔl piny. Ë tënë ben wɔ ke luɔi thïn kënë. Ku yen ka buk looi group rëëc ke dek dhïc. So rëëc dɛ rëër wɔɔk, kënë man ë guɔ group tök. Group ë, ë raan cï lueel ka kääc yen ka cï bï cuɛɛr. Raan cï nyuɔ̈th kɔ̈k ka guɔ muk yen ka cï bï cuɛɛr. Ku kɔ̈k kɔ̈k ka anɔŋ raan bï cuɛɛr. Bï ya group kënë. Group ë, abuk cɔl group tök ëlä, ka bɔ̈ ke diäk. Kɔc kuc la abuk ke mar ke group, bɔ̈ ke ŋuan. Kënë abuk looi ke group adhïc, cï ke dhïc ëtɛ̈n, abï kuën. Ku na kuënkë, ke raan tueŋ, na cï lueel raan tueŋ ë ŋɛ, kɔc kɔɔr raan alë, ka jɔt ke cin ku kuën ku gɛ̈k ke piny. Raan ë rou, kɔc aa jɔt ke cin kuën ke gɛ̈k ke piny. Raan ë diäk, yen ke diäk. Ku talliŋ abï jäl looi, ka bï looi wën nïn, cï looi piny. Abï ya cɔɔl ku gɛ̈k ke piny, even wël gɛ̈k gɛ̈k. Na luel group one, kɔc ë cuɛɛr thïn ke, ke raan muk galam de tɛ̈n ye gɛ̈t, ku mɛr keek. Aku cï tënë, kɔɔr bï kɔc nyuɔɔth, kɔɔr bï ke muk. Aa, wo bï dhiëëth, wo General Assembly. So, platform ba yɛn kɔc ke diäk, ku at random. Raan adë cin jɔt, ku luel ɛn cï ŋɛk, cï ŋɛk atïŋ Pathuyith lɛɛr tueŋ. Ka bï raan dɛ̈ abï seconded, luel ka cuk gam, ka gɛ̈r en piny. Bï raan dɛ̈ luel na ye ɣɛn ke ŋɛk, ku luel seconded, gɛ̈r en piny. Na nɔŋ raan dɛ̈ diäk ya ka luel ke ŋɛk, gɛ̈r en piny. Ku jɔlku lɔ group ë leec, en ke të looi wɔ ke thïn ëtɛ̈n. Ee Pathuyith en ka lööm në mïth ke yiic. Kɔc cï ke kuany ku luel aŋɛɛr yïn ka lɔ, ke wɔ ŋɔ̈ɔ̈rë Pathuyith ke yïn ɣɔn kɔ̈u, cïn kë kɔ̈u ba luel thïn. Yïn cuku päl ba jam ëtënë. Cie bäny wën thɛɛr, cïn ka ke ke cï ke dhuɔ̈k thïn, cï man en ayuɔ̈n duɔ̈n ë lueel, ku cï ayuɔ̈n dhuɔ̈k thïn. Ke ke cïn abuc aa tiit. Na ye Deŋ Akuëc cï tääu, ke ke cïn abuc aa tiit. Na nɔŋ raan ë cï tääu, ke ke cïn abuc aa tiit. Tënë en ka ben wɔ ke luɔi thïn. Ku ka cie yic ruaar. Ku acïn wɛ̈t ader bɛ̈n tënë. Agut cï tënë, ai group në dɛ̈ ke nyoothë, ke ka ban ke kɔc, kɔc wɔ tɔ̈ committee yic, wɔ nɔŋ bäny ke section, ku wɔ nɔŋ committee members, wɔ ya around 30 wäär. Ke kɔ̈k aba ke lim ke ka bï bɛ̈n bï kɔc cïï. Kɔ̈k ke ka bï kɔc kueen. Acïn raan lon ku thɛ̈r bei. Ake kɔc wäär ku tääu committee ke ka kuɛn kɔc. Wek ku ke jäl tɛɛk ë group ke yiic. Agut cï tënë, aya lueel wɔ bï lɔ londe yic. John Bol, ba yen microphone, ku jäl assembly, ku jäl par, bï raan bï ke muk bï nyooth. Ye raan tɔ̈ ënë, ku cï seconded, gɛ̈r piny. Ye raan liu tënë, ku cï seconded, gɛ̈r piny. Ku jɔku lɔ cuɛi. Agut cï tënë, yen ke wɛ̈t ye kënë, ke wɔ lɔ process yic. Ee yen, shukran, chairperson, Magɔ̈t Deŋ Magɔ̈t, kek aa ka cak piŋ cï ke lueel, kë yen cïn nɔm maar, yen kë lueel, in any election, nɔŋ en thaŋ ke cɔl cuɛt, thaŋ cuɛt, ku cï kɔc kuany, ku cï nɔŋ, ku nɔŋ raan jam ku lueel ë nɔŋ tanazil, ayï cɔl tanazilat. Yan bï raan na cï kuany, ku ke kuany ku lueel ɣɛn cï ŋɛk man ë cï kɔn kuany, aya. Okay, aye piny aye lueel ke guei. Aye lueel ke guei, aye lueel ka cïn tanazil. So aye lueel ka na cï kuany ŋɛk, cï ŋɛk kuany ke la thïn we bï kɔc. Aluel ke la thïn ku bï kɔc, yen ke ye bɛ̈ny lueel. Ɛn ë jam kɔ̈k, but ënɔɔn raan jam ë cie cït, aye lueel ke guei. So yen yïn ŋɛk jɛn ajuëër, now, raan de secretary nɔŋ raan bɛ̈ny, raan de wäär de Maulana, Maulana Baten, yïn ka bï jal. Maulana Bol. Bol. Maulana Bol yen ka bï taliŋ, yen ka bï looi. So, nɔŋ kɔc ku ke tääu në section yiic, abën ŋɛk abɛ̈n ku lueel ka kɔc ke lë ka cak kueen, ku tɛ̈ɛ̈u keek, lueel ŋɛk aa kɔc ke lë ka cak kueen, ku tɛ̈ɛ̈u keek. Dɛ rɔt ë kaman ë lɔŋ në cuɛr. Tëde kä juëc kɔ̈k abï wööc tënë cuɛrdɛn. Ku na ye lɔŋ cuɛr, ke ka yen cuɛr aye lueel, lueel yïn, yïn cï cin, lë ba cin nyuɔɔth na rou. Yïn cï lë ba cin nyuɔɔth nhial na rou. So na cä raan, të cï raan cä cuëër, ku bɛ̈n lueel wun ë ŋɛk, ke bï cindu, ku tɛ̈ɛ̈u nhial. Yen ke cäŋde na lɔ ku cuɛr baden, ku lueel kɔc aa cuɛr, ke ka cie na cï lueel ŋɛk, ke cän wɔ nïïm aguɔ̈r piny. Ku jɔl lueel kɔc ŋɛk, ku yïn jɔl cin tääu nhial. Can cï yï muk baai amath. So, ë kënë yen ke buk looi. So, wek ke kɔckë, wek buk ke teek. Kɔc ke diäk, Maulana, wek ke kɔckë. Lɔ raan tök kënë. Ku raan tök kënë, Nyaai. Kɔc ke diäk nyiɛɛk mɔ̈n ke ya. Raan tök tït, raan tök tɛ̈n. Wek diäk. Arin ke wun wa ku jɔŋ la yek. Wek kɔc wël jam wël rɔt wɔ cï cuɛɛr wek Pathuyith. Ku kënë General Assembly de Pathuyith. Ku na General Assembly de Pathuyith, ke wek cuɛɛr. Acïn kë dït buk löŋ nïn can ë ke yen piny nɔm yen secretary buɔk yen ë bɛ̈n yen alueel yen ke ke tɔ̈u ke yiic. Lakin aya wɔɔk wɔ nyic röt. So yen acïn riɔ̈ɔ̈c loiku ya. Okay, wek kɔc ke na kën wek te, ke wek lakë ba la observe ë kɔc kɔ̈k. Okay, lakë group. Kɔc ke diäk, kɔc ke rou lakë group dït. Ku wek lakë group. Ɛn ë wun wɔ jɔl raan media, jɔl media du jɔl tääu piny. Të cïn wɔ jɔl kën thïn ëmënë. Yen yen na ye raan tɔ̈ yïn ë Pathuyith ku yïn mec amath cïn mɛn rɔt në group yic, can wɔ cï raan bï la kueen dï mɛn rɔt në group yic, të yïn raan nɔŋ të cï lɔ thïn, cïn mɛn rɔt në group yic. Na ba ya päär në yï wek, wek kuɔn ke raan, të nɔŋ ë raan, të nɔŋ ë raan, nɔŋ ajuɛɛr, nɔŋ raan cï juëër, ye yöŋ raan ë ke raanë, awu Pathuyith, abï la tueŋ në ruɔ̈n kɔ̈k bɔ̈. Të nɔŋ ë raan, nɔŋ raan ye nyic, ke Pathuyith la tueŋ run bɔ̈, në ke ke kɔ̈k ke yiic, ka ye raan liu, ku ka nyic, ke yïn bï cin ë jal nhial, kɔc cï käŋ. Okay. Ye raan kuën. DJ, kumi sempe ba looi. Ee yen, ade nyuc ŋɛk ëbɛ̈n, ɛn ë bï bɛ̈n ë ke bï can tëë yen ë ke tëë. tɔ̈ thïn. Diktor. Ku na cï raan kuany raan yic bï rɔt cän bï thokoni. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aluɛl alä, ale cï rɛɛr ë Juba, ɣɔn cï rɛɛr ë Madiŋ, ku Pathuyith le mäny Pathuyith aa nyiɛɛi keek. Ë piɔ̈nde yic, ke bɛ̈ny kaar aliu weyiic tënë, ku ke mɔny Pathuyith. Anɔŋ tiɛɛl tiit, anɔŋ tiɛɛl cäät ke cï ke duɔ̈l looi piny. Aca nhiaar të cïn ë luɔi thïn, ke wën kɔn bï looi cï piɛth. Ë jɔŋ ariŋ ka ya kuany ke bɛ̈n. Kë yan jɔ kuany ke, jɔŋ ke tɔ̈ ke na kundït wäär. Ka ke ke looi bɛ̈n, jɔ ke tɔ̈ thïn. Ka ke looi Juba, ye kë koor, ye kë rac, ye kë piɛth, jɔ ke tɔ̈ thïn. Jɔ ke tëde pun kuany wɔ kɔ̈u kuɔ kɔ̈lic. Aa thipat ke jɔ, aya kuany ke ye mec. Ee, cɔl ë ŋa lueel thokoni? Thokoni mɛn? Raan ye gam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An, raan cɔl Gäräŋ pan Jɔŋ Riak, Pathuyith. Kë yen lueel, raan ya kuany Macar Ayuɛn acïn kë gɛ̈ɛ̈k pïïr. Lueel man ë thokon man. Wɛ̈tdu aya gam, Jɔŋ Ariŋ, ee pïïr kën akuëndït. Ka na naŋ kë cï akuëndït cï ŋɛi thiaan, wala cï waan, ka lëu bï jɔk, ka lëu bï dhiac bï kuany cök ku looi, wek Pathuyith. Ee yen cök rin gär piny gät jɔk, gär, jɔt Jɔŋ Ariŋ piny. Jɔŋ Ariŋ thɔn, can ë thokondït. Ee yen, nomination de Macar Ayuɛn ee looi ënia. Na nɔŋ raan nɔŋ thokon ëmɛn de Macar Ayuɛn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Thokon mɛn Macar Ayuɛn, aya rɔt lueel rajul al munasib fi makan al munasib. Yen ë Pathuyith la tueŋ. Ee yen Abraham Jɔŋ Ariŋ, number 1, Macar Ayuɛn, thokondït number 2. Wɔ dhiac wɔ tɔ̈ nomination, na wɔ aya röör, so man thiɔ̈k, wɔ bï bɛ, wɔ bɛ ŋic nɔŋ diäär. Anɔŋ tiŋ cï cin nyuɔɔth ya, të cïn en nhial të wën. Ka ye kɔ̈kkun, aye ke kɔ̈kkun ke jam guɔ̈t. Nɔŋ kɔc dït bï wä yup ba. Aliu kɔc adhiac cïn nhial thok tɛ̈dë anɔŋ raan de kɔɔr ke bï dhiac bï bɔ̈. Ee, wek paanda, paan bï rɔt ë jɔŋ, ku kɔɔr bï kɔc aa nyuɔ̈th nïïm ku ka tɔ̈. Deŋ Adöl Deŋ, yen ka ya bɛ̈ny, ke bɛ̈ny Pathuyith. Jɔl Deŋ Adöl, acï kuany, acï raan cï propose yen ŋa lui yen thokondït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We baai, anɔŋ thoŋ cï Ayuɛn ni Jɔl cï lueel wën. Gɔl ë Deŋ Adöl, ku Akɔl Alith, ku Ayuɛn ë Dot, ku Deŋ Kon Nyaŋ, ku Mawun Ajök, wɔ liu wek ka kuɔn ke yiic. Ku ɣɔn jam alë, wäthɛɛr tɔ̈ Thudan ke dï, nɛn cï cïn wun akɛny thɔn ca kɔn tïŋ ke lɔɔr aluel ke kɔɔr ke penalty, ca kɔn tïŋ, aluel liu. Ku wɔ cï nyiɛɛn, acï lueel alë, bɛ̈nyda yen ye Kiir, acï lueel ëlë, acïn raan ye askari diɛ̈ ba tïŋ ke lɔ amɛt ke community yiic. So kënë, wɔ ke bɔ̈ buk we bï woi, ba röt kuany wäthë. So an, jai ku luɛl Deŋ Adöl, Nhialic ke ku bɛ̈ɛ̈i raan duɔ̈ndɛ. Thank you. Ee yen, Jɔl Deŋ aluel ake very active in the army, so yen ë drop. No, cïn ë diäär, ë jäl bɛ̈n, däŋ bɛ̈n awek. Acï Maguaŋ aca kuany ëtɛ̈ɛ̈n de. Ayen, atɛ̈ŋ acïn ŋuɔc ca reŋ ku ka ye, aye ke lööŋ kuɔth ë cuk lueel ke run. Acï ye nɔ̈k. So yen abï jäl bɛ̈n, abï këde jäl gukic. Amaktab jäl gukic. Ee cɔkë. Wek ca ke muɔ̈th kɔckuɔ, ɛn ë cɔl Ajuŋ Aden Ajuŋ Agɔl. Ɛn raan ya kuany Deŋ Kon Guut. Akë ya lueel ke we baai we ca muɔ̈ɔ̈th. Ɛn bï jäl cɔu run wën ë tiŋ, ku ɛn kɔɔr raan a lueel kɔc aa kat jop ya kaar kɛn wɔɔk, ɛn raan atɛ̈n. Ee yen ë knock out, kë raan tɛ̈n ë knock out. Yeŋa lui Deŋ Kon Guut, yeŋa lui ɛn Thokɔnyic? Ee yen, an cï wut Pathuyith aca bɛ muɔ̈th thök ke yic ëbɛ̈n, an ke Mawun Ajaŋ Aluɔŋ. Ŋɛk jam këden cï ŋɛk ka lueel. Ana ɣööt tueŋ ke wɔ yï Deŋ ke yï rɔn Mathiaŋ. Aake cï ke loi wok ke Deŋ Kon Guut, aake loi ke wok ke munadhama. But commitment ë cï gam ë tek ë arëët ë dïïtë. So aa lueel Deŋ Kon Guut ëköölë, ku cï nin ë cïk röt baai luɔi, aa lueel bɛ rɔt pääc, luɔi baai, just a context. Ee yen ë ciëër aba yen microphone, anɔŋ kë lueel ben jam thïn, ku yen acï ke bäny, cïn kɔc ke diäk, can wɔ nɔŋ kɔc ke diäk, wɔ nɔŋ Jɔŋ Ariŋ, wɔ nɔŋ Macar Ayuen, wɔ nɔŋ Deŋ Kuɔt. Yïn alec, Professor. Wek kɔckuɔ, kuany ku ke seconded. Kɔc kääc ëmën aa kɔc ke ŋuan. Aa kɔc ke ŋuan. Aa kɔc ke ŋuan, aa kɔc ke ŋuan wäär atɛ̈ŋ ye ke nɔŋ run diäk ku aca puɔl bï a chairman. Ee ca jɔ nyuc piny wäär. Na ye ba ë kɔɔr ë, ka cu lueel ë, luɔn kum. Nɔŋ kɔc cä ke ya kuany wäär. Alueel, Athïn Madol, ë lɔ bäny ke ken tïŋ. Ajäŋ duɔ̈ɔ̈r ë luɛɛl lɔ ke raan thii, piathpiɛŋ yen ënë liu. Kɔc ke ŋuan akɔ̈ɔ̈c, kek aa cuɛ̈ɛ̈r ke ke wek Pathuyith. Na bä tɛ̈ŋ yɛn ayök jɛk yök yen ke cän ë tɔ̈ maktab yic wäär. Kënë aa kääc nyin leec. So, aa kɔc ke ŋuan, ku acïn dɛ ber bɛ dhiɛɛt. Ke an, kën looi ya, yen ke tɔ̈ maktab yic. Kek aa nyic kërɛɛc ye looi, kë piɛth ye looi. Na ye ke kɔɔr, acuk pɛ̈n ke. Yen ke Pathuyith kënë. So, ku cï tënë, yïn bï lɔ ë kuɛ̈n yic. Kɔc ke kuɛ̈n abï röt jäl position. Yen ka, Atɛ̈ŋ Maguaŋ yen ke number 4 gät. Gät Samuel Atɛ̈ŋ Deŋ Cau. Yen ë man thiɔ̈k wɔ jɔ lɔ cuɛ̈ɛ̈ric, na buk lɔ cuɛ̈ɛ̈ric ke kɔc cak ke kuɔ̈l cï bï cuɛ̈ɛ̈r, ë man thiɔ̈k ë, aya bun. So, ka bun kuɔn ke na cak ya Pathuyith ku ka cieŋ rithma de kanitha, cï man cieŋ rithma kanitha, ke ka cuk ke bɛ cɔl cuɛ̈ɛ̈r, abï thiëëi. So, ke ka kɔc cuk ke puɔl cï bï cuɛ̈ɛ̈r, ku Pathuyith ke bɛ̈n kedhie, a cuɛ̈ɛ̈r agut acï kɔc kuɔn ke bɔ̈ ɣeer, ai päär de cuɛ̈ɛ̈r. So, a cuɛ̈ɛ̈r. So, man thiɔ̈k ku wek kɔc wën cak cuk ke tɛ̈ piny, jal ke position down. Yen, ë bɛ pial löŋde, ë bɛ bɛ̈n ye can ëtɛ̈ɛ̈n ë cuŋ ke ruɔɔr piny arëtic. So yïn Atɛ̈ŋ nɔŋ löŋde cï bɛ luɔny bï. Yen cɔl. Yen löŋ ca Atɛ̈ŋ bɛ luɔny bï, kɔc aa la tek piny tɛ̈ɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n nɔŋ bï kony arëtic na wɔɔk. Ku paan tɔ̈ të lui en thïn ëtɛ̈ɛ̈n kɔc kɔɔr cök. So, na bɛ ŋɛk lueel Atɛ̈ŋ ë lɔ kɔc, ë nɔŋ position këdït ku looi ë tïbï, ke ka ŋic aa mïcla. So, acuk puɔl në löŋ UN, yen ka cïn ye puɔl. So, man Atɛ̈ŋ ë officially drop, Maulana, lueel drop. Yen, acïn cuɛ̈ɛ̈r, acï bɛ̈ny, acï jäl thiɔ̈k thok. So, na nɔŋ raan ë tɔ̈ në piɔ̈u, kënë, ke kɔɔr ba nominated. Ke yen acï löŋ acï tɛɛm wei, ë luel ake kɔ̈k ke diäk, aluel aka ya enough, aluel abɛ̈ny luel ke yiic. Yen ke dɛc bɛ̈n. So, raan ë jɔl cïn nhial, ke yïn bï nomination looi, Jɔl tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n wëya. Kë cak yen ke lueel, cuk wek kɔc cï kek nominated. Ë lë bï a raan liu në wɔ yiic tɔ̈ ënë, ku na ye raan tɔ̈ ënë, kɔc ŋic cï kek nominated, ke ka ye lueel ajat röt, can kɔc aa ke rin tïŋ, ku kɔc aa kuc ke gup, can ba wek cï looi walë. So jat röt wek kɔc ŋic cï kek nominated, Gɔl Deŋ Kuɔɔc, ku Macar Ayuɛn, Jɔŋ Ariŋ, ku Jɔŋ acï kë kɛ̈n ŋic ënë, Jɔŋ aliu. So yen kɔc wën ŋic cï lueel jat röt. Okay. Jat röt ba wek cï looi walë. Aa kɔc ka nyuɔ̈th keek, bï kɔc ke kɔn miëth. Wä bï röt jɔr Macar Ayuɛn. Kac, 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 kac. Ara yïn jël jäl, na ye bad mi yïn jël. Jël, jël jäl. Wek wuɔ̈c piny, wuɔ̈c piny ëtɛ̈ɛ̈n. Yen, wek wä kɔc loi commotion ë wai ë piny, kënë ë ya kë cï Pathuyith looi, na cï Pathuyith looi ya, ke wek kaankä, wek kɔc nɔŋ kë luɛl kë. Nya bï jäl ë bï kɔn ŋïn guɔ. Ya bɛ̈ny Macar, Macar jɔt rɔt. Bï tïŋ, ba bar. Bar, wek bï kɔc. Hey, ku ca looi ëlë de ye. Ka deŋ ni. Loi cï röt ya. Ee yen jɔŋdït yen ka liu ëmën. Aka ye bä panan wën yen en bɛ̈ny jäl muɔ̈th ka ɣɔn yï biäk. No, cï kër makal kor. Man ee yen, kɔc buk ke puɔl bï lɔ ke nyuc tim cök ke tïŋ. Macar Ayuɛn kënë Deŋ Kuɔɔt. Weu, lak bä la yöök we nyuc tim cök ke tïŋ, aguek ke ben wɔ wek jäl cɔɔl. Cï raan bï kueen na rou. Cï raan bï kueen na rou. Akut en cï tënë. Ke raan tueŋ cï gɔ̈ɔ̈r ë yen ke tueŋ yen. Raan tueŋ ë Jɔŋ Ariŋ Thɔn yen ke raan tueŋ. Jɔŋ Ariŋ Thɔn yen ke raan tueŋ. So yen, gurku wɔ nïïm piny, tääu nɔm piny, ku tääu ciindu nhial, tääu nɔm piny, tääu ciindu nhial, Jɔŋ Ariŋ Thɔn. Kënë acuk lueel wu. Dɔm, dɔm, në duut kur wanë. Raan. Okay, bä yïn man cïn yïn këde wɛ̈ɛ̈r ke dak ke guöör. Kɔc tɔ̈ yen ëkë. Kë luɛɛl ënë man cuɛ̈ɛ̈r kɔc ke. Kuɔɔt kënë Anyuat, wek group one. Yen ke. Yen la, ë group one. Ë group one. Löŋ ka piɛth, wɔ cuk rɔt dɛ. Wek aa, wek nɛn kënë. Tënë, abï la kuɔ̈r ëlë, yïn raan tënë kënë. Okay, yïn la tënë, so guɔ le në, wën ë, në jɔl wɔ. Yan jam bä bɛ riɔ̈u wë. Në jï jï ëlë, tënë ëlë. Kɔɔr tɔ̈ tëtï, du lɔŋ diäär tëtï, yen ka ca lueel bï a group one. Ku kɔc tɔ̈ kemic tënë, dɔm tɔ̈ kem dɔm tënë bï kemic la lat akër, yen ke ya group two. Ku group kɔɔr dïr, group three. Ku group kɔɔr dïr, group four. Ku kënë la group five. So, ë kɔc ben ke kɔc, acan awään cäk bï lueel wek kɔc kuën. Ke kɔc tɔ̈ group ë aa yïk ke kueen, cï man yïn nyaŋ. Yïn lom adenden ëbɛ̈n, ku yïn jɔk, yïn lom adenden ëbɛ̈n, ku yïn kuɔɔt, yïn lom adenden ëbɛ̈n. Na jakï thöl kuɛ̈n, ka lorku nyaŋ ë kɔc këde jakï kueen, ku luöi kuɔɔt confirm. Na wäär ke wël rou, ke jɔk athic guɔ̈p. Ca deet, ca deet, acie bï ŋɛk kɔc tɔ̈ ë nɔm lɔ kueen, ke wël bï kɔc lɔ bä döm, cïn ë de kënë. Akuɛn ke diɛt ke kɔc tɔ̈ group yic, wël ke wël riääk, bï raan ke gäl warɛgak dei kedhie. Yen ke cök kɔc tɔ̈ group dït, yïn raan tɔ̈ tueŋ ëtɛ̈ɛ̈n Anyuat, Yïn bï kööl jiël ë nyin jal nhial agut cä kër ba nyiic, yïn alëu kuɛ̈n ë ya, ye ŋa kuɛ̈n ë bɛ̈n ya? Na alëu yïn thiëëc, ku thiëëc alëu, na cä wööc ke you will confirm. Ma dɛ̈ŋ yen anɔŋ awäc thïn, yen ke cɔɔk ë lɔŋë, raan tɔ̈ akër tɛ̈n, ku raan tɔ̈ cï, ku raan tɔ̈ lɔŋë, wo wedhie wo kuën. Raan bï dhil ë jɔ kuën, luel ke raan ë confirm, na nɔŋ different ke raan cï liep jam. Yen ke cɔɔk lɔŋë, ku yen ke cɔɔk lɔŋë. Acie kɔc tɔ̈ nɔm ke kuën keek. Ku aden ë ka bä rial athɛɛr yen ku jɔl gär piny tënë. Abï a lueel ë kɔc cä ke kueen na kɔ̈k ke aa kɔc ke 51, ke lui raan cï confirm yen aa keek. Ke ke thök acïn kë mɛ̈k ku kɔɔr cï leec. Ke gɛ̈r ke piny, agut raan de kɔɔr bï gɛ̈t cï leec abï gɛ̈t. Na mat ku keek alë, ka buk nyic raan tueŋ nɔŋ kɔc këde, raan rou nɔŋ kɔc këde, raan diäk nɔŋ kɔc këde. Ke ke akɔɔr ba lueel ke yïn bɛ̈ny. So, yen kë de kënë, ŋɛɛt de ŋɛɛt. Abï a lueel ŋɛɛt de ŋɛɛt, group 1, ke jɔt ke cïn nhial, ŋɛɛt de ŋɛɛt, group 2, group 3, agut cä këde, ke yen. Ee yen, anɔŋ concern cï bɛ̈n kɔc jam ku lueel ŋa cuɛr, raan cuɛr anyic ku ë run ke 18. So na ë mɛnh thiin de koor, ke mïth thii wun cï tääu kɛm ku kɔc ke ke kɔn arëëtic, ke ka cïn ke, acïn kë nyic kë, aŋoot ke mïth. So, ee raan wun cï nɔŋ kë nyic yen ke cuɛr, so raan ca woi, ke raan wun ke 18 raan yen ke cuɛr. Na ca position ca ke lööm ëtääu ke ɣän kuɔn tɔ̈u wek thïn, ke raan tueŋ në lïïthi, ee Jɔŋ Ariŋ Thɔn. Jɔŋ Ariŋ Thɔn, tääu we nïïm piny, ku tääu we cin nhial. Tääu we, ke group ëbɛ̈n ŋɔ̈k kɔc abï kuɛn, ku abï ka yen kɔn can wek, ayï group ënɔŋ kɔc ken kuɛn en. So tääu we nïïm piny, ku tääu we cin nhial. Jɔŋ Ariŋ Thɔn. Dac cï kuɛn, acï kɔc group cï kuɛn ke we bɔ̈. Group abï a bɛ̈n ku looi kala ku lɔ wɔ group nɔm akëde. Can group akë tääu ë nɔm aa ëtɛ̈ɛ̈n can wɔ ke kuɛn tääu piny. Kuɛn ke, kuɛn ke kɔc abï yï tök piny wek kɔn ya kuɛn ke. Dac cï kuɛn. Cam. Dac cï kɔc kueen, kɔc adɛ yï piny. Dac cï kɔc kueen. Ŋany akäine. Të kaar bï en luɔi thïn ke, të cie wek thök ë kuɛn, ka luel group 1, raan tɔ̈ tuŋ tök lɔŋ ë kɔc këde jakë kueen. 45, ka cï raan tueŋ ë kueen, raan tɔ̈ tuŋ tök dï kɔc këde jakë kueen. Kɔc ke 45, aake kueen group 1 yic, ke kɔc Jɔŋ Ariŋ cuɛr, acuk ber confirm cï leec, because acï tuŋ tök ku tuŋ tök acï lueel. Na wëëckë, ke raan cï leec bɔ̈ thïn. Ku bä ke ya piŋ. So group 1 kɔc Jɔŋ Ariŋ cuɛr, aa kɔc ke 45. Group 2, eŋa tɔ̈ tuŋ tök lɔŋ? Kuɔn ë kɔc këde jakë kueen. Kɔc ke 24, Nyaŋ ë kɔc këde jakë kueen. Kɔc ke 26, Jɔk ë kɔc këde jakë kueen. 26 ke ŋa kɔc ë cuɛɛr tënë? Ka kɔc ë cuɛɛr tënë? Group 3. Ye kɔc këde yï cuɛɛr? Kɔc ke 11, ë can ë yen ë tök, acan bä kaal yic. Group 2, man ë group 4. Aa kɔc ke ŋuan. Yïn tɔ̈ tuŋ tök lɔŋ, kɔc këde jakë kueen. Kɔc ke dhïc, nɔŋ raan diäk tɔ̈ wei. Cï raan diäk, raan diäk cï lɔ group 2 yetök. Thon nhial ye ŋu jɔ tïŋ? Kɔc ke ŋuan, gär ke piny. Group 4. Group 5. Ŋa tɔ̈ tuŋ tök lɔŋ? Kɔc këde jakë kueen. Kɔc ke 15, ŋa tɔ̈ tuŋ tök lɔŋ? 15. Gär ke piny. Acan anɔŋ raan de gɛ̈r piny, ka bï ya lɔ ke gɛ̈r ke. Kënë acïn kë pianic, yen ke bï thïïr kënë. Raan ë rou, raan ë rou, raan ë rou ee Macar Ayuɛn. Ku we nïïm gɔ̈r piny, ku we bï cuɛr, ku we bï ke kueen, ku wɔ dhiɛc wɔ lɔ në ler wɔɔk. So kuɛn ke we kɔc kuɛn. Hello. Ke kɔc ke yak kueen. Kɔc ke tëde 15. Kɔc ke yak kueen. Tëde 15. Gar ke piny group 1. Group 2. Kɔc ke yak kueen. 42. Kɔc ke yak kueen. 41. Ye kɔc ke yak kueen. 42, gar ke piny. Group 3, kɔc ke dhorou, gar ke piny. Group 4. Group 4 ë 15. 15, kɔc ke jak confirm. 17. Jak verify. Okay. Ɛn amra mar wek. Wek ni bɛ gɔl piny. Aka ba wek cin bɛ jɔr. Wek kɔn de wek cin jɔr. Waliang Macar Ayuen jat wecin. Kɔc këde jak confirm ënë kueen. Kɔc këde jak bɛ confirm. Aa kɔc ke 17. Group 5. Okay. Ë kɔc këde jak kueen. 88, ë kɔc këde jak kueen. 87, ë kɔc këde jak kueen. Ai, 89 nɔŋ en. Awäc kedhie. Cä rɔt kueen. 88. 88. Gar piny. Lakë diu, lakë diu. Lakë diu. Lakë diu. Lakë diu kɔc kuɔ. Yen ke lon ënë kɔɔr buk ënë, akɔɔr buk bɛ̈t ë yöl nïïm, bï dɔc tök. Wɔ ye döŋ wä raan akër, cän aa jäk ënë. Ë den kuɔl, yen ka leer wɔ thïn. Wär ke we nïïm piny, bï we bɛ kueen. Lakë tueŋ, den kuɔt. Den kuɔt, jat wecin. Kɔ̈k den kuɔt. Tääu wecin piny. Raan ë thɛɛr në cï bɛ dun thïn. Ŋiɛc ka. Wek jam, wek jam, lakë diu, wek jam. Ë luɔi ka tɔ̈u athïn kɔ̈k. Riëëu ku de dam, ku wä thok de, ku yök piŋ. Dam duɔ̈n jam abï bɛ̈n. Wɔ jök group 1. Wɔ jök group 1. Wɔ, raan ë delay, ë tɔ̈ ke yic. Kɔc këde jak kueen. Kɔc ke 24. Kɔc këde jak kueen anyuɔ̈n. Alëu, Ku dɔ̈ɔ̈r cïn bï cak. 29, group 1. Group 2. Jɔl ka ke ya kueen. Ka ke 90. Ka ke ya kueen. 27. Ka ke ya kueen. 28. Kaca. Kaca. Mɔk waya, acï gɛ̈r bei. Group 3. Kɔc ke dhetem. Group 4. Kɔc ke dhïc. Kɔc ke dhïc, confirm. Kɔc ke dhïc. Group 5. Abï kɔc cï lei, kɔc ke ya kueen. 11, ye kɔc ke ya confirm. Hä? 15, ye kɔc ke ya kueen. 16. Group 2, wär wär yï bei. Acï raan 29. Eeŋa nɔŋ 29? Kënë ya yï wëëde. Kënë ya yï wëëde. Kënë ya yï nyaŋ ënë. 28. Okay, man ye jajal yede. 20 ya yï man. 27, ba ke 27. Gäi ke piny. Ai. Group ku woi nia. Kɔc ke yï. 11. Kɔc ke ya ke yï nia. Kɔc ke ya ke yï nia. 16. Bäk wek rou. Kɔc de yïn jam nhial bɛ̈t, jam nhial. Guɔ̈r Madiŋ bei. Ee Deŋ ku. Akɔ̈k nhial Deŋ. Akënë ya kueŋ. 16, 16. Akɔc ye ke kueŋ. 16 gäi piny group 5. Akut cï tënë. Cuɛt ë thök. Cuɛt ë thök, kë cï döŋ. Kë cï döŋ. Ee mɛn ë kɔc ë cuɛt. Ayï döl aya tïŋ ke gɛ̈r. Piɛth bï gɛ̈t. Mat kɔ̈kku. Kɔ̈k ë yï mat kadene. Nɔŋ raan dɛ̈ gɛ̈r piny pei, kɔc ke secretariat tɔ̈ ku tïŋ nɔm, wek gɛ̈r, mat kaden duɔ̈n, aden ayï döt, ku aden gɔt röt në, ake kɔn ë cuk ke cuarë, abuk ke ya confirm, ku abuk ke mat, wek atɔ̈ bɛ̈ny ke thïn. Agut cï na kaar ba jal a wël diɛ̈r, ke lɛ̈ŋ duɔ̈n alääu. Ku bï röt aa lɔ ke yak adït. Na cuk röt aa cal, ke wɔ në ku dëŋ pïu alë. Ku buk lɔ lip, ku buk lɔ jɔ man yen ë kɔɔr Pathuyith acï one of process ka cuk kek looi. Ku apiɛth buk röt wai piny, buk ye fursa buk dhiɛl gam. Të nɔŋ kɔc kënë cï luui ë process kënë, wek ca kek leec, këdï tueŋ ënë bï wɔ ënë, ee yen ë baŋ bääny, ku baŋ bääny acuk looi. Acie ɣɛn bï jäl kek ba lueel, wɔ nɔŋ bänykuɔ. Bänykuɔ kek abï kek bï jäl caal, so raan ba cɔɔl tueŋ ëmɛɛn, ke Ustaz Buɔl Anyiɛth, yen ka bï bɛ̈n, ku bï bɛ̈ny Makuac ku bï jäl cɔɔl. Ee yen, shukran SG. Ee yen, wek panda. Kë yen ë këdïït yen ë bɔ̈ kë yen ë bï wɔɔk, yen ë bï këden ë bï yen thïn. Yen ë main agenda de yom, yen acuk looi. Wɔ cï Nhialic acuk leec, cï piny la diu në ke thɛɛk thiɔ̈kë. Ku cï kɔc cï kepiɔth liu, cï käc kapiɛth cï keek looi. Aca ŋeny cuɛr cïn wek cuɛr, kɔc aa cuɛr kɔc dal. Man cïn kɔc cuɛr kɔc dal en nyuɔɔth, acïn raan nɔŋ dɛ̈t. Cï guan, can ë Pathuyith yen ke luuiku wadhia. Ke wek kɔc nhial, dɛ̈r kɛɛc gööl ku luɛlkë wak acï bï luɔi ya, aya lueel ku luɛl akëc cï baai kë cï lueel, yen ka ye looi. Raan cï luui ëbɛ̈n, ka raan cï cuɛr ëbɛ̈n, wek ca kek leec. Ëmën thiɔ̈k kë cï döŋ, jäl döŋ në, ca bï lueel ku lueel ŋɛk bï jäl lɔ bï lueel në yakade, can keek aa mïth kɔ̈k diäk ku wai Pathuyith, kek aa ke cuɛ̈ɛ̈r. Ku man thiɔ̈k kën, na bï käŋ aa bï caal në bɛ̈ny, ku yeŋö cï bɛ̈n bï, cï ke kɔc në cï döŋ cï rɔ̈ɔ̈k looi, yen ke këda bɛ̈n wadhia. So, ë buk mat, ku buk raan bï caal, buk tɔ̈ wän yen. Agut en cït tënë, ka kɔn ë cuɔl cït dït en ban bɛ lɔ thïn. Kɔc në cï kɔc bɛ̈n kedhie aca kek leec. Ku yïn, yïn bɛ̈ny, Magɔn ë Deŋ, yïn ka bï jäl bɛ̈n, can ba kë cï Pathuyith, kë cï lueel në wɛ̈t ë mäthken cök në cïn ke tuɔɔc bï, ba jäl bï lɛ baai, ba jäl bï lɛ kɔc bɛ̈n kedhie, agut en cï keek. So yïn ya cɔɔl ku luɛl la bär, ba ye wëër thiekëcë, ba bï liɔu bï, ku Pathuyith bï rɔt jäl juëër, bï lɔ̈ɔ̈rde bï jäl dɔm, bï lëŋ dhïn piɛth ye Pathuyith ë jäl looi, ba jäl looi. Can kë yen ë bɛ̈ny yen ë yen diël en, ë ya riɛɛr en ka ye gam, ë ye riɛɛr, can bï kakuɔn bï kek ya looi. So yen lëŋ nhial, ë ya këdë ke nyuɔ̈th nyin, ë këdë ke nyuɔ̈th nyin, ke cie yen ye lëŋ, I think lëŋ abï jäl dɔm, but ë cɔɔl kek akën. Man ë yen, yïn bï jäl bɛ̈n, yïn bɛ̈ny Magɔt, ba kɔcku, ba kek ba address, ku ba jam cïn Pathuyith jam, ba jäl bï liɔu bï, can ë riɛɛr cï Pathuyith cï yiën yïn. Ɛn wën muɔ̈th wën John Bol Anyim Yai, ɛn kënë, so yen man thiɔ̈k microphone ba jäl yen Magɔn Deŋ Magɔt. So yïn bɛ̈ny, yïn yuk welcome. Ku na piɛth aya, anɔŋ akek cïn akɔc cuɔl can bɛ̈ny lɔ ke jam. Kënë DJ, lɔ ke tɛ̈ɛ̈u, kë ke tɛ̈ɛ̈u, ë tïŋ ë dï ka cï rac jɔɔr ë guɔ bɛ̈n. Yen bɛ̈ny, you are welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tueŋ, aya lɛc ke ba kɔn dhöl Nhialic. Kaam cïn wɔ rëër, yen wäär wɔ juëër kënë ku cï thaŋ cï wɔ ɣet tënë. Lɛc rou, lɔ nɔŋ week wut Pathuyith. Cieŋ cït kënë ka kɔɔr baai. Kɔc piɔ̈ɔ̈th aa lääu röt. Na nɔŋ kë loi, ka loi kɔc lääu. Kë kaar ba lueel, ee kë cuk looi wadhia ke wɔ daai. Ade ye löŋ ja lueel kë cï looi, de kë cɔl bï tɔny ë leec. Kɔc cuk keek mɛk kɔ̈th, bï wɔ lɛ tueŋ, ku cuk ke bɛ teet yiic. Acïn ater ë röt, ku abï cïn ater ë röt. Ku acïn kööl bï kek kaŋ ater ë röt. Ë baai yen ka kɔɔr keek, ku acï baai, acï ke mai kɔ̈th. Thaŋë, anyic ke ye ŋa kɔɔr ka, miäk köl, anyic ke ye ŋa bï bɛ kɔɔr. Ku cï miäk tï, anyic ke ye ŋa bï bɛ kɔɔr. Kë yen wɔ ke liep ë nhiaar, ee këda. Na yuk la cuɛɛr nhiaar ku piny, ka luel ka röt kuɔi kueen. Nhiaar cuk ke piŋ, wec ë këde telephone kuɔn yiic, wec ë mat ë telephone kuɔn yiic. Akut cï tënë, an, ee cï kɔc tek yiic nhiaar, anɔŋ kɔc ke kääc tënë aake mɛ̈r peei. Kɔc nhiaar tɔ̈ dhia aake mɛ̈r peei. Kɔc kɔ̈k tɔ̈ kɔ̈u aake mɛ̈r peei. Yen ke cɔk a yïn dut ë mɛ̈r peei. Ku raan dɛ̈ cï mat piny. Kɔc cï kɔ̈ɔ̈c, cuk kek kuany nhiaar, cuk aŋɔ̈ɔ̈r aa kɔc ke diäk. Kɔc ke diäk raan tueŋ ee Jɔŋ Arëët Thɔn. Raan rou, Macar Ayuen Kuɔl. Raan diäk, ee Deŋ Kon Guut. Ade bï ŋic ke kueen kedhie. Nɔŋ kɔn nhial dɔ̈ɔ̈r, raan cɔl Jɔn Magɔ̈k ë gɛ̈r piny ëdï. Në buŋ de yic, raan cɔl Jɔŋ Ariŋ, anɔŋ kɔc ke 101. buŋde. Buŋden Secretariat, Jɔŋ Ariŋ anɔŋ buɔɔt ku nyin tök. Amat. Ku rum Nyakääi ënë, warɛgɛŋden ke, Jɔŋ Ariŋ anɔŋ buɔɔt ku nyin tök. Kakë aa thok lɔ rop, aa thok tök, cïn kë cï wuɔɔc. Na dhukku ku rumden ë Thalɔŋë, Macar Ayuɛn, nɔŋ buɔɔt ke rou, nyin ke 19. Secretariat, yadë, Macar Ayuɛn, jai ke nɔŋ buɔɔt ke rou, ku nyin ke 19. Kɔn Nyakääi tënë, Macar Ayuɛn, nɔŋ jai nɔŋ buɔɔt ke rou, ku nyin ke 19. Deŋ Kon Guut, nɔŋ kɔn nya tɔ̈ tënë, anɔŋ kɔc ke 83. Nɔŋ Secretariat, anɔŋ kɔc ke 83. Nɔŋ ke kɔn Nyakääi tënë, anɔŋ kɔc ke 83. Të tɛ̈ɛ̈u kek percentage yen yic, ke Jɔŋ Ariŋ, man në number one, anɔŋ kɔc, anɔŋ 25% in form of percentage. 25%. Macar Ayuɛn, anɔŋ 54%. Deŋ Kon Guut, anɔŋ 21%. So raan ca kuany we Pathuyith, yen ë we lɛɛr tueŋ, ë Macar Ayuɛn Kuɔt. Agut cï tënë, ke londɛn kuny bäny, ke la rɔk tëde. Na nɔŋ kë yakë tïŋ ke bï Macar lëu, ku la kë bï thueet, ke jal döŋ ë nyin ë jiëëm, ku jɔl aa ka ben wɔ ke baai lɛɛr tueŋ. Agut cï tënë bɛ̈ny ë cuɔl, ka nɔŋ kɔc rëër tëmec. Program alë miäkduur ku wɔ bï riɛɛr. Wɔ bï jam kan ë cuk tɔ̈ ciëën, kɔ̈k buk ke dhiɛɛt. But kë bï rɔt looi tënë, të thɔ̈k ɛn tënë, ke microphone ku la yɛn kɔc cie luel kënë ɛn, ke bɛ̈nyda acuk nyic. Wek cak leec, wek cï cool wën ë cɔk ëtök. Ku ajuɛɛrda ë cuk looi diäär aa ke tɔ̈ ënë. Ana mutakit, aya jai, agut cï tënë, raan cï tiëm aca caal, ku yic raar ke diɛɛr, ku kakuɔn ke cämda, abï kɔc cï luel kënë ɛn, abï ke jäl, jël ke lek wek. Wek cak leec Nhialic kenë wek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Lok diu, wɔ ŋoot jamic. Arrangement ke election, kak tɔ̈ kuny bäny ëbɛ̈n, ku wëlkuɔn wär aköl, kek aa lui ke difaa, kek abï wɔ gɔl miäkduur. Man thiɔ̈k, ë ya thaa 4:30, wɔ naŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r ë ɣɔn mec. Abuk looi tënë, ai kaŋ ke rou. Yïn bɛ̈ny IEC, cï raan guɔ bɛ par. Ku buk cɔɔl, len wɔ thok tënë kabun. Ba bun lon ɛn ëkööl bï thiëëk, ku ba bun bï pïïu kuɔn cï ke juiir bï ke thieei. Na cuk thök ëtɛ̈ɛ̈n, ke wɔ ciem ku jiëlku. Wɔ cï ber bɛ̈n miäk bɛ̈n wäär ëbɛ̈n ënë, wɔ bï jäl riir, kemda bï tɔ̈ tënë lë, kënë karasi kuɔ. Alok riir miäk ke ŋɛny yic të rëër thïn buk nyuɔɔc. Wɔ bï riir arrival da tomorrow, abï ya 7 to 8:30. Abï ya 7 to 8. Na ya up to 8:30 ke program da jɔk officially. Ku ka kuɔn cï döŋ ciëën kënë ke looi, abuk ke looi, including bï bɛ̈ny jany cï kuany, abï confirmation de abï looi miäk. Abun abï looi, ku abï confirm kënë bɛ̈ny. Ku ka thiik ë maktab ke Hanover, abï kɔc tɔ̈ maktab yic abï ke looi. Kɔc kɔ̈k suppose bï jam, abï jal aka miäk bɛ̈n. So up to here, ka luel londa, acu bɛ̈i tuan en. Unless otherwise, nɛŋ wɛ̈t akër suppose bï bäny bï lɛɛr. Tɔ̈ bɛ̈ny Atɛ̈ŋ ke kenë bɛ̈ny Ayuɛn Thɔn. Ke ka bï na 1 minute, 1 minute, ku buk lɔ closing jamda yic. So, we wär ke bäny, ku acuk bɛ looi jam dït, ku kɔ̈k wɔ bɛ run. So, ku bï bɛ̈n tueŋ, bï ŋɛk këde tuɔɔny. Ku ala ba lueel, we mit gup. Yen ke wɛl aba lueel kënë. We mit gup can ke karkë, aca yök. Pathuyith wayee. Macar Ayuel wayee. Miäkduur wayee. Aywa. Kë bɛ̈n we thɔn ke kɔc ciɛn Bor, we cak ke päl yïth. Cän bä juɛɛr ë bï ye yic tiɛ, wek kɔc ciɛn wën cak ke gɔ̈ɔ̈r rin ke ke 87. An kɔɔr wëukuɔn, please. Acïn raan ya ŋääŋ, acïn raan cïn aŋuɔm yen nyuc. So, lɔ rɔt ruaar aŋuɔmdu kɔ̈u. Bɛ̈ɛ̈i ke jɛn etök të nɔŋ en jɛn etöŋdun tɔ̈ ke bɛ̈ɛ̈i, acie jɛn ëdën ya miɛɛl lipë. Jɛn ë maŋuɔ̈m ku yök en ke bɛ̈ɛ̈i, akaar, wek cak lec. Ku jɔŋdït la jëk. Ë dï kë të cïn këde rɔt luɔi thïn. Ë thök wën nhïïm wedhia, wek Pathuyith. Ye ŋa cie cin nyuɔɔth nhial ë ŋɛk, ku ye ŋa cie cin nyuɔɔth nhial ë ŋɛk, aa Pathuyith kedhia. Raan cï bɛ̈n kɔɔr bï wɔ America, wɔ dhia cak amacäär ke cï kɔɔr ake, ë duëër jam piny ë tï yöŋ en ayɔ̈r kɔ̈u kɔn naŋ ka yiɛ̈n luɔi keek. Wunduɔ̈n ë jam, ku wek kɔc ke kïn wecin nyuɔɔth nhial ë macäär, kɔc alɔ macäär kɔ̈k kedhia, yï raan ë Jɔŋ Ariŋ, yï raan Deŋ Kɔn Guut, aɣet cï Jɔŋ Ariŋ abuk lɛ̈ɛ̈r, kë mec ë tï, ku yïn Deŋ Kɔn Guut, ë ya lueel, yïn ka thiɔ̈k en, ë ya kɔɔr ba wën wään ŋuɔ̈th ba congratulated ba nhïïm en. Ba lueel, ë wunda ke jam, ku buk lɔ të ke yen loiku. A lueel, jal ɛn apiɔ̈u ŋɔɔk wek wekë, anɔŋ athɛɛr kɔ̈k cï röt lueel bï, ku ka nɔŋ kɔ̈k yï ke jal lueel cïn këde thok cï kënë. Kë cuk lueel ɣɔn ë Deŋ Akuëi, acuk lueel bäny ë door ayïn ajï. Kɔl alith ke cuk cɔɔl. Kɔl alith ke cuk cɔɔl ayer ke cï döŋ ke bï caal ku lueel acï kɔl liɛŋ aca kuany. Na cï kɔ̈k ke lɔ ku geer ku lueel ka cï looi abï looi kɔc nïïm, ke wär wäär en ayï ku lueel ke kë cï bɛ̈n. Lɔ ku raan töŋ kɔ̈u. Wek, aliap wäär en tɛ̈ ajam mac ë tɛ̈ kɔc ke kɔ̈u ëbɛ̈n. Wäär tɛ̈ Akuën, Deŋ Akuëi, kɔc aake tɔ̈u ke kɔ̈u kedhie. Matamdu aba jal juiir, ku we bï jal jam nhiaar. Këde ë lɔ tëde, ë lɔ tëde. Ajuëc abuk ke jal bï jal nyin nhiaar, bï an, kɔc ciëën ke raan cï maktab muk, ka juëc wën naŋ kapiɛth ku karɛc bï ke jal thon wei ka tɔ̈. Apiɛth Nhialic pïïr. Wek kɔc cï guëër, chairman de Amar, ku jɔl a kɔc dït ku Pathuyith cï bɛ̈n, ku jɔl a salatin, bäny de shabab, bäny de diäär, ku jɔl a mɛ̈thkuɔn cï bɛ̈n, we yakë muɔ̈ɔ̈th arëët ë piɔ̈n ye yic bɛ̈n. An apiɔ̈u yum ë lon cï looi, EC body aya leec ë lon cï looi. Ke looi ba ciɛl ë akɔ̈lic, yen ke pial në ke looi puɔlic. An cï baai, aca looi mathalu 15 years since 1991, agut ɛn cï 2006. An cï luui, wan kɔc at a very bad time, agut ɛn cï good time. Yen, Macar ë liu, ɛn ke yuɛ̈r weye. Ku na cï Macar cï bɛ̈n cï man cïn bɛ̈n, ee ka piɛth kënë yen bï kuat dɔm nɔm. Ku wek, we lɛc keek, në kë ca looi, both ciɛɛn kënë cï ke yen ɛn, aca ke tääu Macar kɔ̈u. Fa Macar mabruk. Ee kë piɛth. Kë wäär ye kɔl, acï wok ba lëu kɔl ëmën. Ee baai yen ke jam. So, congratulations, mabruk. Wɔ bï kɔc wën yï, pa yen acïn kë tɔ̈ thïn. Ai, wɔ bï kɔc wën yïn, ku yïn buk kony, wɔ kɔ̈u kua kony. Rin ke Bɛ̈nydït. Thank you. Samuel Machar Ayuen. Bɛ̈ny ë gɔm wäär ë cï kar wäär ë cä kar. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Magɔt Deŋ Magɔt, kënë team de ëbɛ̈n, ku jɔl a thalathin kɔ̈k, ku wodhie ke we wut Pathuyith runda, we kɔc tɔ̈ tënë, ku kɔc liu, we lɛc keek në bäny thiin cä yiɛ̈n ënë. We yï Magɔt Deŋ, wën ë teamdu, we yiɛ̈n ke alɛɛc, lon cä looi në ke nïnkä, ku kɔc kɔ̈k ke wɔ yiic tënë, wɔ juëc tënë wɔ kɔc ke bɔ̈ në Juba, ku wɔ ye tɛ̈c në ɣööt ke yï jaar. Ku ke na de ke ka bä bï nhïïm, ku kɔɔr buk Pathuyith looi, ku wɔ kɔɔr buk ŋadï bɛ̈i, guɔ ke bɛ̈n ë wei nïn ë wëu kuɔt, kënë alɛɛc ayiɛ̈n week. Wek kɔckuɔ, ɛn ë cï kɔɔr ba bɛ̈n. Ku we nhiaar keek, ku ka nyiɛɛi we nhiaar ɛn. Yen ke ke yï we jam, ka bï ya Machar Ayuen, ka cï kɔc juëc piŋ ɛn adë ka cä kɔɔr. Ŋic kɔc juëc ke week, ku anɔŋ kɔc juëc cï bɛ̈n ënɔŋ ɛn, ka kuënda kën thou. Të lueel ayïn Machar, na lɔ kueer, de lɔ piny kïn, ku wɔ bɛ ŋɔ̈ɔ̈r, aya rɛɛc. Aya lueel ë Pathuyith, ala ba ya luɔ̈i ke ɛn cie bɛ̈ny, ke ɛn cï kɔc ŋär, ku tom kɔc kɔ̈k, ŋär ke kɔc. Agut na kɛ̈n ke abɛ̈i wën, ee kën adë kë cä luɔ̈i wek, acän wek kën abɛ̈i në wën nhïïm aliu. Aluɔi, ku yen ke yan jam wäär, ɛn adë ku nɔŋ kɔc kɔ̈k, ka loikë, kë ya rɛɛc, ku den ŋiɛc cï jam ëtënë, ke wɔ yï Pathuyith, wɔ nyic cï yï ŋa dhiëth ba lɔŋ tï, ke ke thiääk. Ŋiɛc ke wɔ Deŋ Kuɔt, yï ku ŋö Pathuyith, të ba lɔŋ tɔ̈u wɔ thïn, yï ku ŋö. Ee kënë, wäär cïn ee kënë ya yïn dot yen ë lueel, ɛn adë ke bäny ayïn ajin. Ayïn da cä yök ku wala yök maktam Kuɔlic. Lueel bäny abɔ̈ ajin. Guɔ lueel a loi ënɔ. Ë loi ënɔ. Ke yïn aa ke loi yic. Ɛn adë ke bäny de Pathuyith bï ya lueel ke kërë ba lɔŋ dït. Ë ca rɛɛc. Ee kënë ë cï kɔc kɔ̈k në wɔɔk. Ee kënë ë cï kɔc kɔ̈k wɔ yiic na jiëŋ. Ë cï lueel ka na yï Machar lueel, ë cï bäny kɔɔr, ku yï bäny ye bänyda, ku wɔ lë Pathuyith muk. Yen ke kënë yï uncle bɛ̈n. Ku ke kën nhial ɛn adë ku nɔŋ këden cie lɛ̈k ken wën, ɛn adë ke Pathuyith. Anɔŋ piɔ̈u yïn ëkööl yïn Machar Ayuen, ku miäti abï jäl bɛ a yïn Deŋ Kuɔt ë të kën bɛ̈n. So na nɔŋ kë ye rɔt lueel piny, ɛn adë ke yöŋ da jiŋ yen bäny raan bï la tɛ̈ɛ̈r ke kën yen ke tënë yen ke bï a wac thïn. Ku ke kën ku nhiaar, ku wɔ ya jiŋ, agut buk bï tɔ ke wɔ ye kɔc ke Nukuur, ke wɔ ye kɔc ke Leŋ Kuɔt, ke wɔ ye kɔc ke Nyaluɛɛth, abuk jäl a bɛ̈n ke Pathuyith wɔ mar kɔ̈th. Aliu. Ë cä ka ye ka luɛl ke ye ka thiic dï piɔ̈th dï le bɛ̈nydan, Bɛ̈nydan ë Pathuyith yen ka yï dhïn ye kuat ë kɔ̈u la mai, ye ka de rin nyin ëlë. Ku ka li kueek wɔ luel ake la bï tɛ̈ run thɛɛr, aŋiɛc kë ya kɔc ke yï. Të cï we wɔ kït, we Pathuyith. Ke yen ë luel aya, të cï we wɔ kït, ku we buk ke luɔ̈ɔ̈i. Aba thueet kë ya luel aka luɔi. Ku Uncle Deŋ abï a tɔ̈ kenë ɛn ke luel loi ku wulë. Yen ke cök jɔŋ aa rin ku wedhie. Na nɔŋ kɔc ke ye taar, la na dɛ̈ kë wɔ ke të kë rɔt looi alir, alir ɛn cït man, talaja. Ë të kën, bï a cï tɔŋ dït të bɛ̈n. Anɔŋ raan ë tak en, la na dɛ̈ ka bï ke kë, ke wɔ cï kë wɔ na walɛnti. Ya, në bäny. Man ë kër Pathuyith ku wɔ bï dhun ba lɔŋda. We ca ke leec, na nɔŋ kɔ̈k bï ke jam nhial. Të yï bɛ̈ny naŋ fursa dɛ̈ɛ̈kde, tɛ̈n bï bɛ jam nhial kɔ̈k aba ke bɛ lɛ̈k wek. Wek cak leec wek kɔc kuan cï bɛ la dhuk. Ee ku tiŋ de la dhuk dhuk ënë. Wɔ cï bɛ̈n ë tök, ku na cuk bɛ̈n ë tök, bɛ̈ny wäär ca yen ɛn, nɔŋ bɛ̈ny de ye bɛ guaar piny. Man cï wɔ cɔl apiɛth, ë Kuɔl Akuëëk awɔ jäl bï thiɛɛi dhöl, bï raan kanitha jɔ cɔɔl bï lɔ̈ŋ wɔɔk, ku buk dek piɔ̈u. Kaam kënë Kuɔl bɛ̈n, tɔŋ kaar ba nyuɔɔth nyin. Kë wɔ ye organizing committee cï kuany, nɔŋ kë kaar buk kuany, wɔ ye Pathuyith. Kë ca kɔɔr ë, acïn kë ye cɔl rotation. Kënë akɔɔr bï nyaai käŋ. Kënë nyaai käŋ. Kë ye cɔl wëër bï ya nyin kɔ̈k ku nyin kɔ̈k. Aliu wa lɔ̈ŋ ɛn ëmɛn. Aliu thïn, ku yen kan ë jɔt wenïïm nɛ̈k we daai. Anɔŋ kɔ̈k ke cï ya lueel, ku wär ayïn dot kɔɔr ba piŋ apiɛth, aye lueel këdiɛ̈n ë tɔ̈ apiɔ̈u, ɣɔn ë Deŋ Akuëëk, ke kën ku luɛɛl bï, ee këden bï rou, ee kër Pathuyith. Kër rou, ku alooi wook ajuɛɛrë, especially kun wëu, nɔŋ kɔc bï a jam ka tek kek section. Nɔŋ section de yen wun awɛ̈tkä, aliu, kë ya kɔɔr ba nyuɔ̈th Pathuyith ëtɛ̈ɛ̈n, nɔŋ kë lëu, yen ke Pathuyith. Acie yïn guɔ ba lɔ ŋö. Looi ciëën ku nɔŋ ka loi ku keek, cäk tëŋ nyaai. Cäk lɔ bï ya mïth ke tik, ke be lëu, yen ke kek. Yeŋö kaar ke cie rin ku piath? Lam kë roor kënë wenïïm bï ya lëu ka kuɔn yiic, ku ka lëu ë maktam yiic, wɔ lui kë wɔ cïn ke cɔl section, wala ke cɔl rotation, wëër aliu ka kuɔ yiic, ku ka bï ya liu ke tɔ̈ ɛn thïn yic ëbɛ̈n. Na cä na tïŋ, ku cak lueel, ku lueel raan ba lɔŋ, raan ba lɔŋ, ke raan lëu en ke ba yen en. Ku ka buk ya looi ɣɔn week ëtök. Agut cï tënë, bɛ̈ny baai, yïn bɛ̈n ba kɔ̈k ku bï leec, na cä ke leec alë, yïn ba mar ëkööl, ba thiëëk thok. Ku na cä thiëëk thok, yïn bï kɔ̈k kanitha jäl yen wɛ̈ɛ̈r Nhialic bï wɔɔk cä laŋ, ku cal ke wɔ piɛl gup, ku piɔ̈u kɔc aa deec, ku cï tënë, cä loor. Yïn wun wäu jɔŋdït ajïth. Ee yen wek panda, wɔ wec röt bɛ leec, col cï wɔ cool, ku luɔi piɛth cuk looi. Makam Deŋ Magɔt, aca leec arëët luɔi cï looi, yen ke ya baai kënë yen ke Pathuyith. Kɔc dïït Pathuyith cï rëër të wën kurthi ke yic. Nhialic kenë week. Wek bä yök Pathuyith, wɔ cïn raan ë man ku. Kɔc aa kɔ̈k kuɔ kedhie, cɔk bɛ̈n abɛ̈i ke mony tënou, ke ke raanda, raan ë cɔl ëbɛ̈n, ee raan yen ka ye cɔl raan ëbɛ̈n. Aman ë Macar Ayuɛl, ku cï bɛ̈i ye thaar, ku cï Deŋ Kuɔt cï döŋ wei, ku cï Jɔŋ Ariɛn cï döŋ wei, ke kɔ̈k aa kɔ̈k Pathuyith, ku abï dɛ Pathuyith abï bɛ looi ë thaardɛ. Raan cɔl Jɔŋ Ariɛn, anɔŋ cï looi paan Pathuyith, ë thɛɛk cï lɔ. Ku ka bï dhiac cï loide, yen ke Jɔk Deŋ Kuɔɔt, ë thaa 91 ɣɔn, yen ke cak ɣɔn ë cɔl Limum, yen ke Jɔk ba cak ɣap, abï luaŋde lɔ looi paan ë cɔl Gamel, luaŋde ke guiir ku kɔ̈u ë Nuɛɛr ɣɔn ë 91. Raan ë aŋin anɔŋ cï looi paan Bor en. Raan cɔl Macar Ayuen, ku cï mɛɛr ëman köölë, ka buk bɛ ŋïn cin ya, yïn Macar wɔ, paan Pathuyith aya riäär, ku yïn bï jäl jam ya kööl. Paan Pathuyith aya riäär, acïn paan töŋ kënë yen paan ë Baidït. Ë paan tɔ̈ ke ya riäär. Na ba jäl yen thar next week, ka buk jäl ŋïn lɔ ŋïn, ku cuk rɛ̈n. We ya muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Ye thaa, ku acie kanitha, na yuk kanitha, ka lë ba lueel, ya gämdun cï wek gam, acï Nhialic ë lur weyiic, akën Nhialic ke luɔi, acï looi në piɔ̈n ë raan, ku ke piɔ̈n ë Nhialic ke looi, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Ë luɔi, en ë cak aa kanitha yic. Yïn të ka bɛ̈n, ë ka yen teer, ku yïn të ka bɛ̈n cä luɔi ënë, alë bï kɔc piɔ̈ɔ̈c, alë bï kɔc piɔ̈ɔ̈c në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Raan cä bɛ̈ny nhial, abï Nhialic abɛ̈n wek kony, abï wek kony. Luɔi ayï Nhialic kɔc thieei, ë luɔi ayï Nhialic kɔc thieei. Buŋ yen ë bɛ̈n wɔ lɔ̈ŋ, buŋ de Roma 5, Roma 5, ee jam ë gäm röt, ku ee jam na thieei, ku ke jam në mɔ̈t, ku ee jam jɔŋdït ë Nhialic, bï tɔ̈ në kɔc cï yï lɔ. Kë Nhialic ë kɔc cɔl run ë keek, kë Nhialic ë kɔc cɔl run ë keek. Ku na yï Nhialic kɔc cɔl run ë keek, kë luɔi piɛth aye yen kɔc. Cï man ya ku nɔmë, acïkï yen luɔi piɛth, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Wɔ bï lɔ lɔ̈ŋic, ku yïn raan ëbɛ̈n, läŋë në ye piathë. Go ya ku nɔm yen cie kënë looi, bï Nhialic yen athiɛɛi, ku bï jɔu ë riɛɛr bɛ̈n ka cït ka ka looi. Yen ke cök ë Pathuyith ëbɛ̈n, na cï guëër yïn ke, ke bï Nhialic cök, ke cï bɛ̈n ya maric, bï ke thieei, ku bï piɔ̈u ke thieei, ku bï käm cï ɣer gam, bï ke thieei, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Läŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, Nhialic de nuɔɔm, Yecu Mathiai. Wä läŋ ë run Nhialic. Wä läŋ në luɔi ca yen wook në ye köölë, pɛɛi nïn 29, na ca ye meet, aca ku nɔmdu de Pathuyith ëbɛ̈n, ë yïn ka ke thiaak. Na ca ku nɔm, ë tënë yïn Nhialic de kɛ̈ɛ̈c piɔ̈u, wä thii riɛɛr jɔŋdïtdu, ba ye luɔi bïn ke thieei, bïn ke thieei në guëërden, ba luɔiden ba ke yen täŋ piɛth. Të man raan cï kuany, mɛnhden cï kuany, yïn Nhialic, yen ë täŋ piɛth ku yen ë riɛɛr, ku cɔl lääu, bï lääu në riɛmde yic, ku bï lääu në luɔide yic, ago looi looi kɔ̈k, kënë ke looi, bï ke jau në pïïrde yic, yïn Nhialic de kɛ̈ɛ̈c piɔ̈u. Wä cï lɔ̈ŋ në kɔc, wä läŋ Nhialic, ë guëër cï ke guëër kedhie, në yïthken yic kedhie. Thiëi bɛ̈iken ke kɔc ëbɛ̈n ka, agut mïthken thiëi ke, agut nyïïrken yïn Bɛ̈nydït. Alë bä ke thiëëc bï tiŋden, bï tiŋ nyïïr bï rɔt jär nhial. Në ya duŋ rɔt cin yïn Nhialic, acuk kɛn yïn Nhialic de kɛ̈ɛ̈c piɔ̈u. Bä rɔt pïïrden yic, bä rɔt gäm cï ke yï gam, bä rɔt luɔi cï looi, liec cin kek yïn Nhialic de kɛ̈ɛ̈c piɔ̈u. Ku yïn buk leec në piŋ bï rɔt piŋ, ë rin wën kedhie, ë rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thiëi yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, pïu cä ke gäm bä ke thiëëc, ku jël aa luɔi cï ë looi ke bä thiëëc, ku jël aa cïn ke looi ke bä ke thiëëc. Agut alɛ̈th ë mac yïn Nhialic, thiëi diäär cï mac guum yïn Nhialic de kɛ̈ɛ̈c piɔ̈u, ku thiëi bï luɔi në riɛmkuɔ yiic, në ye kuan yiic ëbɛ̈n, bï luɔi në riɛmkë yiic, ku yïn buk leec në piŋ bïn wɔ piŋ, ë rin wën kedhie, ë rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wädɛn tɔ̈ nhial, Rinku abï aa riëëu, cɔl cieŋdu cɔl bɔ̈, ee piɔ̈ndu cɔl looi ë pinynɔm ë cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl bɔ̈ ya cam. Ye wɔ puɔl ë kärɛc kuɔ cï man yuɔɔk kɔ̈k kärɛc luɔɔk puɔth. Wën wɔ ciëc them, ye wɔ luɔ̈n ë kërac, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, ŋuɔɔm ë këdu athɛɛr. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, Nhiëër Nhialic, man Jɔŋdït Lajik, ya tɔ̈ kenë wɔdhie athɛɛr. Ee Nhialic ye tɔ̈ kenë week.